Sbabial sjun Reyes. Sbabial sjun Reyes, capítulo 1. Mamalub David. Te k'alal mamalix a te muk' ajwalil David, bayal la ya'iy sik, manchuk me la smukik sok la yak'beik lek sk'u', pero ma ba k'ixnaj yu'un. Ja' swentail te jich albot yu'un te abatetik, ya sk'an te ya ale jtul mero ach'ix, swenta yu'un ya me yak' sba ta abatinel awu'un, sok ya me skanantayat, sok ya me sjoynat ta wayel swenta yu'un ya xk'ixnajat la yutik. Jich la sleik jtul buen t'ujbil ach'ix ta spamal sk'inal Israel. La staik te ach'ixe, Abisag sbiil, te ja' slumal te ch'in lum Sunem. La yik'beyik tel ta stojol te muk' ajwalile. Te Abisag buen t'ujbil ach'ix. Och skanantay te muk' ajwalile, sok la yak' sba ta abatinel yu'un, pero te muk' ajwalile ma yu'unuk la yinamin. Adonías la yak' sba ta muk' ajwalil. Jich ora te snich'an David, Adonías sbiil, te yal Haguit, la schajpan sba yu'un guerra, la yal te ja' ya x-och ta muk' ajwalile. Ja' yu'un la schajpan carretaetik yu'un guerra, soldadoetik te kajajtik ta caballo, sok 12 ta jtul jkanantaywanejetik yu'un. Te stat ma'yuk bi ora komot yu'un k'alal ta yalalil to tel, sok ni ayuk bi ora la sjojk'obey bi yu'un te jich ya spase. Te Adonías ja' patilix ayinem, ja' neel ayinem te Absalón. Buen t'ujbil winik te Adonías. La schap sk'op sok Joab, yal Sarvia, sok te sacerdote Abiatar, ja' te jun yak'oj sba soke. Pero ma ba jun yak'oj sbaik sok Adonías te sacerdote Sadoc, te Benaías snich'an Joiada, te Natán te j-alwanej yu'un Dios, te Simei, ja' te jun yo'tan sba sok te muk' ajwalile, sok ni ja'ukik te mero lekil soldadoetik yu'un David. Jich ora te Adonías la spas k'in. La schajpan we'elil ta banti sakil ch'en Zohelet te nopol ay sok te slok'ib ja' Rogel. La smil chijetik, toroetik, sok ch'in toroetik te mero jujbenike. La yik' tel ta we'el spisil te yermanotak, ja' te snich'nab te muk' ajwalil, sok spisil te winiketik ayik ta Judá te yakalik ta abatinel yu'un te muk' ajwalile. Pero ma ba la yik' stukel te j-alwanej yu'un Dios Natán, ni ja'uk te Benaía, ni ja'uk te soldadoetik yu'un David, sok ni ja'uk te Salomón, ja' te yijts'ine. Te Natán k'opoj sok te Betsabé te ja' sme' te Salomón, jich la yalbey: Awa'iyoj bal te Adonías yal Haguit, la yak'ix sba ta muk' ajwalil, manchuk me ma ba ya'iyoj te David te ajwalil ku'untike? La', ay me bila ya kalbat awa'y, swenta yu'un jich me ya ana' bit'il ma ba ya xlajat sok te awal Salomón. Baan ta stojol te muk' ajwalil David, jich me ya xk'o awalbey: Muk' ajwalil ku'un. Jk'axel awalojbon te ja' ya x-och ajelolin ta muk' ajwalil te kal Salomón, te ja' ya xmot ta naklej ta muk'ul naktijibal yu'un muk' ajwalil. ¿Bi yu'unix a jiche te ja' ochemix ta muk' ajwalil te Adonías? Xat me ya xk'oat ta stojol. Jich yakat ak'op sok a te muk' ajwalil, ya x-ochon bael uk. Ya me kalbey xan jich nix te bit'il la awalbeyixe, xi'. Te Betsabé och ta scuarto te muk' ajwalile. Te muk' ajwalil mero mamalix. Ja' yak ta kanantayel yu'un te Abisag te Sunem ach'ixe. Te Betsabé la stinan sba koel k'alal ta lum ta stojol te muk' ajwalile. Jojk'obot yu'un te muk' ajwalile. ¿Bila apas? Xi sk'oplal. La sjak': Kajwal, k'axel awalojbon ta stojol Kajwaltik te ja' ya x-och ajelolin ta muk' ajwalil te kal Salomón, te ja' ya xmot ta naklej ta muk' naktijibal awu'une. Pero yo'tik te Adonías ja' la yak'ix sba ta muk' ajwalil. Te ja'at Kajwal, ma ba ana'oj. La smilikix tsobol toroetik, ch'in toroetik sok bayal chijetik, sok la yik'ix ta we'el te anich'nabe, sok la yik' uuk te sacerdote Abiatar sok te Joab, te ja' general yu'un te soldadoetik awu'une. Pero ma ba la yik' stukel te Salomón te abat awu'une. Yo'tik, ajwalil, spisil Israel yakal smaliybelik te ya awal mach'a ya x-och jilel ta ajelol ta muk' ajwalil. Teme tey ma ba ya xchiknaj a te k'alal ya xlajat, te kal Salomón sok te jo'on ya me kich'tik milel, xi. Te k'alal yak ta k'op sok a te muk' ajwalil, k'ot te j-alwanej yu'un Dios, Natán sbiil. Albot ya'iy te muk' ajwalil te tey ayix a te Natán. K'alal la stejk'an sba ta stojol te muk' ajwalil, te Natán la stinan sba koel k'alal ta lum ta stojol. La sjojk'obey te muk' ajwalile: ¿Awaloj bal mandal te ja' ya x-och ta ajelol ta muk' ajwalil te Adonías? Melel te naxe ko bael la smilikix toroetik, ch'in toroetik sok bayal chijetik, sok la yik'ix ta we'el te anich'nabe, te capitanetik yu'un soldadoetik awu'un, sok te sacerdote Abiatar. Tey yakalik ta we'el uch'el sok a, sok jich yakalik ta yalel ta aw: ¡Viva muk' ajwalil Adonías!, xiik. Pero ma ba yik'ojonik te jo'on, ni ja'uk te sacerdote Sadoc, ni ja'uk te Benaías snich'an Joiada, ni ja'uk te anich'an Salomón. ¿O ja'at bal la awal mandal, muk' ajwalil ku'untik, te jich bit'il ma ba la awalbon ka'iy te abaton awu'un te mach'a a te ya x-och jilel ta ajelol ta muk' ajwalile? Xi. David la yal ta jamal te ja' sjelol ya xjil te Salomón. Te muk' ajwalil David la yal mandal ta ik'el tel te Betsabé. K'alal k'ot ta stojol te muk' ajwalil te Betsabé, tek'el k'oel. Te muk' ajwalil jich k'axel la yal ta jamal: K'axel ya kal ta jamal ta stojol te Kajwaltik, ja' te skoltayejon lok'el ta spisil jwokole. Te bila jk'axel la kalbat ta swenta te Kajwaltik te Dios yu'un Israel, ya me kak'otuk ta pasel yo'tik. Te awal Salomón, ja' me ya xmot ta muk'ul naktijibal ta swenta jelol. Ja' me ya x-och ta muk' ajwalil te k'alal ya xlajon, xi. Te Betsabé la stinan sba koel k'alal ta lum ta stojol te muk' ajwalile, jich la yal: Sbajt'el k'inal kuxinan, ja'at muk' ajwalil David, xi. Te muk' ajwalil David la stikun ta ik'el tel te sacerdote Sadoc, te Natán j-alwanej yu'un Dios, sok te Benaías snich'an Joiada, k'alal julik ta stojol te muk' ajwalile, jich albotik yu'un: Ik'a ajo'inik ta spisil te jo'tak ta a'tel ta ajwalil, mojt'esaik ta jmula te jnich'an Salomón, ik'aik bael ta Gihón. K'alal yak'obeyikix yich' ya'tel ta muk' ajwalil ta stojol Israel te Salomón, te sacerdote Sadoc sok te j-alwanej yu'un Dios Natán, ok'esinaik te xulub chije. Viva muk' ajwalil Salomón, xaix me ta aw. Patil ya me ajo'inik tel. Ya me xmot ta nakle ta jmuk'ul naktijib, ya me jelolin ta muk' ajwalil. Melel la kalix te ja' ya x-och ta mandalteswanej ta stojol Israel sok Judá, xi. Te Benaías snich'an Joiada la sjak'bey te sk'op te muk' ajwalil: Jichuk, jich ak'a spas mandal te Kajwaltik te Dios awu'une. Sok te bit'il la sjo'inat ta a'tel te Kajwaltik, jichuknix me ya xjo'inot te Salomón, sok te k'axemuk to xan jich ya xmuk'ub a te ya'tel ta muk' ajwalil te bit'il ja'at, kajwal David, xi. Ja' yu'un te sacerdote Sadoc, te j-alwanej yu'un Dios Natán, te Benaías snich'an Joiada, sok te cereteoetik, te peleteoetik, bajt'ik ta spisilik. La smojt'esik ta smula muk' ajwalil David te Salomón, la yik'ik bael ta Gihón. K'alal k'otik tey a, te sacerdote Sadoc la yich' te xulubil nojel ta aceite te ay ta nail pak' templo. Ta swenta te aceite la yak'bey yich' ya'tel ta muk' ajwalil te Salomón. Ora la yok'esinik te xulub chije, ta spisil yajwal lum awunik: Viva muk' ajwalil Salomón, xiik. Spisilik la st'unik bael, yakalik ta yok'esinel bael amay, mero bayal te yutsil yo'tanike, jich ya'iyel te bit'il ya xjatix ta olil te lum k'inal yu'un te yawike. Te Adonías sok te jayeb ik'bil yu'une, lajel to yo'tanik ta we'el a te la ya'iyik te sch'inch'unik ta k'ope. K'alal la ya'iy te Joab te sk'op te xulubile, k'opoj yu'un, jich la yal: ¿Bi wan yu'un te bayal toyem sk'opik ya ka'iy ta bay lume? Xi. Yak to ta k'op a, k'ot Jonatán snich'an sacerdote Abiatar. Te Adonías Jich la yal: Ochan me, melel bayal ak'oplal. Ay me bila lek awich'oj tel ka'iytik yo'tik, xi. Te Jonatán la sjak'bey te sk'op te Adonías: Ma jichuk, te David te muk' ajwalil ku'untike, la yak'ix ta muk' ajwalil te Salomón. La spas ta mandal te sacerdote Sadoc sok te j-alwanej yu'un Dios Natán, jich nix te Benaía te snich'an Joiada, sok nix te cereteoetik sok te peleteoetike. Ja'ik soinejik te Salomón, ja'ik la smojt'esik ta smula te muk' ajwalile. Sok xan te sacerdote Sadoc sok te j-alwanej yu'un Dios Natán la yak'beyikix yich' ya'tel ta muk' ajwalil ta Gihón. Bin nax yo'tanik sujt'ik sok tey a. Ja' swentail te xch'inch'unik ta yut lum ya awa'iyike, ja' swentail te toyem sk'op ya awa'iyike. Te Salomón najk'ajix ta smuk'ul naktijib. Te j-a'teletik yu'un te muk' ajwalil David k'o spatbeyikix yo'tan, sok la yalbeyik wokol Dios te muk' ya xk'ot te Salomón, sok te yakuk xmuk'ub xan ya'tel, k'axemuk jich a te bit'il ya'tel David. Ja' nix jich te muk' ajwalil David la stinan sba ta swayib ta xch'uunel te Diose. Jich la yal: Jelawen awutsilal, Kajwal te Diosat yu'un Israel, te nax to nax la awak' k'otuk ta pasel, te jtul jnich'an la awak' mouk ta naklej ta muk'ul naktijibal, sok te la to kile, xi te David, xi k'oel te Jonatán. Te jayeb ik'bil yu'un Adonías jajch'ik ta nijkel, ora jajch'ik ta spisilik, ta jujuntul bajt'ik ta snaik. Yan stukel te Adonías ta skaj te la xi' te Salomón, jajch' bael, bajt' ta nail pak' templo. Tey k'o sleyanib a, k'o stsakbey te xulub skajti'ib smajt-an te Diose. Pero ay mach'a ba yalbeyay te Salomón: Te Adonías la xi'at te muk' ajwalilate, ba sleyanib ta skajtijib smajt-an Dios. Ya sk'an te jk'axel yakuk awal ta jamal ta stojol Dios teme ma ba ya amile, xi te mach'a k'o yale. La sjak' te Salomón: Teme lekil winik ya yak' sba, ma ba ya xch'ay koel ni jlijk'uk stsotsil sjol ta lum. Pero teme ay bila amen ya xchiknaj ta swenta, ya me xlaj, xi. Ora la stikun ta ik'el lok'el tey ta skajti'ib smajt-an Dios, jich bajt' ta stojol te muk' ajwalil Salomón te Adonías, k'o skejan sba ta stojol. Tikunot bael ta sna yu'un. Sbabial 1 Reyes, capítulo 2. Slajibal vuelta smandal David. Te k'alal la staix yorail ya xlaj a te David, la spas jilel ta mandal te snich'ane, ja' te Salomón. Ya xjajch'on xan ta beel swenta slajibal vuelta, jich te bit'il ya xk'ot ta swenta spisil te mach'atik ayik ta balumilale. Ayuk me yip awo'tan, toj me xawak' aba, pasa aba ta lekil winikil. Ak'a me k'otuk ta pasel awu'un te bila ya yalbat te Kajwaltik te Dios ku'untike, pasbeya me sk'anjel yo'tan. Ja' me xapasbey te bila ya yal spisil ta jchajp te mandaliletik yu'une, jich te bit'il ts'ibubil ta mandaliletik yu'un te Moisés. Jich me ay yutsil ya xk'ot ta spisil aat te bila ya apas sok ta bayuk ya xbaat. Sok swenta yu'un jich me ya yak' k'otuk ta pasel a te Kajwaltik te bila yalojbone, te jich la yalbon: Teme toj yo'tan ya yak' sbaik ta jtojol, sok teme toj ya x-ainik ta jtojol ta melel ta spisil yo'tanik sok ta spisil sch'ulelik te anich'nabe, ma me ayuk bi ora te ma ja'uk ya xmot ta muk'ul naktijibal yu'un Israel te ats'umbale, xi te Kajwaltike. Jich yu'un yo'tik, ja'at ana'ojix te bila spasbon te Joab te yal Sarvia, ja' te bila spasbey te cheb generaletik yu'un soldado Israeletik, ja' te Abner snich'an Ner, sok te Amasa snich'an Jeter, te la smil ta yorail lamal k'inal, swenta sujt'esel spakol te ch'ich' malem ta skaj guerra. Jo'on la yak'bon ta jwenta te milawe. Ja' yu'un a'tejan me sok sp'ijil awo'tan, ma me xawak' te lekil lajel ya ya'iye. Yan te snich'nab Barzilai te talem ta Galaad, lekuk me awo'tan ta stojol stukelik, sok ik'a me ta we'el ta amesa spisil ora. Melel ja'ik la skoltayonik te k'alal ya kalon ta anel yu'un abankil Absalón. Sok yan xan, ila awil te li' ay te Simeí te snich'an Gera te Benjamín winik, te talem ta Bahurim. Ja' te la yalbon buen tulan ixta k'op te k'alal ya kalon ta bael ta Mahanaim a, pero ta patil lok' smaylion ta muk' ja' Jordán. Jich puersa la kalbey ta jamal ta stojol te Kajwaltik te ma ba ya jmil. Ja' yu'un ma me xapasbey perdón te bit'il ay sp'ijil awo'tan. Ila awil bila ya xju' ya apasbey, pero te k'alal ya xlaje, ja' lek te milel ya ya'iy te ya xlaje, xi' jilel te muk' ajwalil David. Laj David. Laj David k'ot ta mukel ta lum yu'un David ta banti mukul te mach'atik ay yu'un te k'axikix ta k'inale. K'ax ta muk' ajwalil ta Israel 40 ja'bil. Och ta muk' ajwalil 7 ja'bil ta Hebrón, sok 33 ja'bil ta Jerusalén. Jich 40 ja'bil k'ot ta spisil. Ja' och jilel ta muk' ajwalil te Salomón. Ja' la sjelolin David, ja' te anima state. Stalel ay bayal yip te ya'tel ta ajwalil te Salomone. Slajibal te Adonías sok te mach'atik t'unot yu'une. Te Adonías, te yal Haguit, bayil te Betsabé, ja' te sme' Salomón. Jojk'obot yu'un. ¿Lamal bal awo'tan yakal a ta talel? La yut. Lamal, xi' ta sjak'el te Adonías. Sok la yal xan: Ay bi ya kalbat, xi' te Adonías. Albon jiche, xi' ta sjak'el te Betsabé. La yal te Adonías: Ja'at ana'oj te jo'on ya k'an k'otuk ta jwenta te mandalteswaneje. Melel spisil Israel yakalik ta smayliyel te jo'on ya x-ochon ta muk' ajwalile. Ja'uk me to te a'tel ta muk' ajwalil ak'botix ta swenta te kijts'ine. Melel ja'nix te Kajwaltik te jich la sk'an te la yak'beyix ta swenta stukele. Yo'tik ja' xanix ya jk'ambat wokol, ma me xawal te ma xawak'bone, xi'. K'opojan, xi' te Betsabé. Jich la yal te Adonías: Wokoluk a, k'ambeya te muk' ajwalil Salomón te yakuk yak'bon kinamin te Abisag te sunemil ach'ixe. Ya yich'bat ta wenta te ak'op te ja'ate, xi'. La sjak' te Betsabé: Lek ay, jichuk, ya xba jk'opon te muk' ajwalile, xi'. Jich te Betsabé ba sk'opon te muk' ajwalil Salomón ta swenta te Adonías. Te muk' ajwalil la stejk'an sba, la yik' ta stojol sok la stinan sba swenta yich'el ta muk' te sme'e. Patil cha'sujt xan bael ta naklej ta smuk'ul naktijib. La yal mandal ta ich'el tel muk'ul silla yu'un snaktijib te sme'e. Jich la yak' sba ta naklej ta swa'el te muk' ajwalile. Jich albot yu'un: Ay bi ya jch'in k'ambat ta atojol, ma me xawal te ma xawak'bone, xi'. K'ambon te bila ya ak'ane, ya me kak'bat, xi' te muk' ajwalile. ¿Ya la bal awak' permiso te ya yich' ak'el yinamin abankil Adonías te Abisag te sunem ach'ixe? Xi' te Betsabé. La yal te Salomón: ¿Bi yu'un ya ak'anbey yinamin Adonías te Abisag te sunem ach'ixe? Ja' xanix ma ba ya ak'anbon te ya kak'bey te ka'tel kich'oj ta muk' ajwalile. Melel ja' bankilal ku'un sok te ja' jun ay sok te sacerdote Abiatar sok Joab te yal Sarvia, xi'. Te k'alal jich la yal te muk' ajwalil Salomón, k'axel jich la yal ta stojol Kajwaltik: Ak'a yak'bon tulan castigo te Dios teme ma ba ya xlaj te Adonías yu'un te bila la yale. K'axel ya kal ta stojol Kajwaltik te yo'tik nix ya xlaj te Adonías. Ja' te Kajwaltik te la yak'on ta ajwalile sok te la yak'ix k'otuk ta pasel te mo'onix ta smuk'ul naktijib te David. Ja' te anima jtat sok te chapalix yu'un te ma xch'ay bael te jts'umbale, xi' te Salomón. Ora nax la yalbey mandal te Benaías snich'an Joiada te ya xba smil te Adonías. Jich bajt k'o smil te Adonías. Yan te sacerdote Abiatar pasot ta mandal yu'un te muk' ajwalil: Baan ta Anatot ta ak'inal. Ya sk'an te ya xlajat te jichuke, pero ma ba ya jmilat. Melel ja'at la awich' ta beel ta stojol te anima jtat David te cajón yu'un Kajwaltik sok te pajal k'ax awokol soke, xi' sk'oplal. Jich la slok'es ta sacerdoteil ta stojol Kajwaltik te Abiatar te Salomón. Jich k'ot ta pasel a te bila la yal Kajwaltik ta Silo, ja' te sk'oplal te mach'atik ay yu'un te Elí. Ta neelal to te Joab jun la yak' sba sok te Adonías, pero ma ba jun la yak' sba sok stukel te Absalón. Ja' yu'un te k'alal la ya'iy te bila yak ta pasele, te Joab bajt ta anel ta ch'ul nail pak' templo yu'un Kajwaltik, k'o skoltay sba ta skajtijib ta chik'el milbil smajtan Dios. Pero la yalbeyik te muk' ajwalil Salomón te bajt ta anel ta nail pak' templo te Joab, te ba skoltay sba ta skajtijib milbil smajtan te Diose. Te Salomón la stikun te Benaía te snich'an Joiada te ya xba smil te Joab. Te Benaía bajt ta ch'ul nail pak' templo, jich k'o yalbey te Joab: Te muk' ajwalil la yalix mandal te ya xlok'ate, la yut. Pero te Joab la sjak', jich la yal: Ma niwan, li' ya xlajone, xchi. Te Benaía bajt ta stojol te muk' ajwalil, k'o yalbey te bila albot yu'un te Joab. Te muk' ajwalil jich la yal: Pasbeya te bila ya sk'an te yo'tane. Mila, muka, ch'aybeya sk'oplal ta swenta sts'umbal te anima jtat sok ta jwenta auk. Te bit'il tojol la ya'iy milaw te Joab. Te Kajwaltik ja'nix me ya yak'bey k'otuk ta swenta te Joab te bit'il ja'nix ta skaj smul te laje. Melel te Joab ma smandaluk jtat te la smil ta puñal te cheb buen lekil winiketik te k'axem lek ya'telik te bit'il ya'tel stukel. Ja'ik te Abner snich'an Ner, general yu'un soldado israeletik, sok te Amasá te snich'an Jeter, general yu'un soldadoetik ta Judá. Te xch'ich'elik ak'a k'otuk ta swenta Joab sok ta swenta sts'umbal sbajtel k'inal. Yan ta stojol David sok te patil alnich'anetik yu'un te xmelmon ya x-ochik bael ta muk' ajwalile sok te muk'ul naktijibal yu'une, sbajtel k'inal lamal k'inal ta stojol yu'un Kajwaltik stukel, xchi. Jich bajt te Benaía k'o smil Joab, bajt ta mukel ta sna ta jochol takin k'inal. Te muk' ajwalile ja' la yak' ochel ta general yu'un soldadoetik te Benaía swenta sjelol te Joab, sok te sacerdote Sadoc ja' sjelol te Abiatar. Patil la stikun ta ik'el te Simei, la spas ta mandal, jich la yalbey: Pasa junuk ana ta Jerusalén, nainan tey a, pero ma me xlok'at bael ta bayuk nax. Melel te bi k'aalil ya xlok'at baele, teme k'axat ta jejch' be ja' Cedrón, na'a me te k'axel ya xlajate. Pero ja'at nix ta amul, xchi. La sjak'bey sk'op muk' ajwalil te Simei: Lek ay, jichuk. Ya me jpas te bila ya awalbone, muk' ajwalil ku'un, xchi. Te Simei ja' laj ta nainel ta Jerusalén. Pero k'ax oxeb ja'wil lok' ta anel cheb yabat, bajt'ik ta nainel sok Aquis snich'an Maaca, muk' ajwalil ta lum Gat. K'alal la ya'iy te Simei te ayik ta Gat schebalik te yabate, jajch' la schajban sburro, bajt ta Gat ta banti ay te Aquis ta sleel te yabate. Te k'alal yakalix ta sujt'el tel ta Gat sok a te cheb yabat te Simei, la ya'iy te Salomón te lok'ix bael ta Jerusalén, bajt ta Gat te Simei sok te yakix ta sujt'el tele. Jich la stikun ta ik'el te Simei te muk' ajwalile, jich la yalbey: ¿Ma bal lajuk awal ta stojol Kajwaltik te ma ba ya xlok'ate? La kalbat te bi ora ya xlok'at jajch'el te ya xbaat ta bayuk te jk'axel ya xlajate. ¿Ma bal lajuk awalbon jiche te lek ay te ya ach'uunbon te jmandale? ¿Bi yu'un ma ba la awak' k'otuk ta pasel te bila jk'axel la awal ta stojol te Kajwaltike sok te ma ba la ach'uunbon te jmandale? Ana'oj ta lek te bila amen la apasbey te David, ja' te jtate. Ja' yu'un te Kajwaltik la yak'ix sujt'uk ta awenta te bila amen la apase. Yan te jo'on te muk' ajwalilone, ya me kich' xan bendición ta smuk'ul naktijib David. Stalel me chapal ya xjil sbajtel k'inal ta stojol Kajwaltik stukel, xi' te muk' ajwalile. Patil te muk' ajwalil la spas ta mandal te Benaía snich'an Joiada, lok' bael te Benaía, ba smil te Simei. Jich la yich' xan yip ta mandalteswanej te Salomone. Sbabial sjun Reyes, capítulo 3. Salomón nujbin sok yantsil nich'an faraón. Te Salomón la sni'al mamalin te faraón te muk' ajwalil ta Egipto, melel nujbin sok te yantsil nich'ane. La yik' bael tey ta lum yu'un David te 120 yak ta sju'tesel te snae, te templo yu'un Kajwaltik, sok te sts'ajkul ta sjoyobal Jerusalén. Pero te ants winiketik k'ayemik ta yak'el milbil smajt'an Dios ta toyol xch'uunjibal, ta skaj te mato ayuk pasbil a te templo yu'un Kajwaltike. Salomón la sk'an sp'ijil yo'tan ta stojol Dios. Te Salomón k'ux ta yo'tan te Kajwaltike, sok ja' la st'un te bila mandalil albot yu'un te David, ja' te anima stat. Ja'uk me to, ja'nix la yak' milbil majt'aniletik sok la xchik' pom ta toyol ch'uunjibaletik. Sok k'ot ta Gabaón ta yak'el milbil smajt'an Dios tey a, ja' yu'un te ja' toyol ch'uunjibal te bayal sk'oplale. La yak' tey a 1000 ta jkojt smajt'an Dios te skojt'ol ya yich' chik'ele. Ay jun ajk'ubal ta Gabaón, te Salomón ta sway chiknaj ta sit te Kajwaltike. Jich albot yu'un: K'ambon te bi ya ak'ane, ya me kak'bat, xi sk'oplal. La sjak' te Salomón: Ja'at bayal la ak'uxtay te anima jtate, ja' te awa'bat David, ta swenta te bi yilel been ta atojole, ja' te jun yo'tan ayin ta atojol sok te la spas te bila toj ta pasele, sok te toj yo'tan la yak' sba ta atojole. Ja' yu'un bayal la ak'uxtay, sok la sk'an awo'tan te jtul snich'an la awak' najk'ajuk ta smuk'ul nak te jibe, jich te bit'il k'otix ta pasele. Ja'at Kajwal Dios ku'un, la awak'onix ochel ta muk' ajwalil ta swenta sjelol te David te anima jtate. Manchuk me ch'in keremon to ya ka'iy, mato ayuk bi kilo, pero ayonix ta stojol te lum tsabil awu'une, ja' te lum mero muk' te ma ba spas ta ajtayel yu'un yipale. Ak'bon k'otuk ta ko'tan spisil, swenta yu'un ya xju' ku'un sna'el te bila leke sok te bila ma lekuke. Melel mach'a ya xju' yu'un swentainel te lum awu'un te mero bayale, xi. La smulan Kajwaltik te bila k'ambot yu'un te Salomón. Jich la yalbey: Ma ja'uk la ak'ambon najt akuxlejal, ni ja'uk la ak'ambon ak'ulejal, sok ni ja'uk la ak'ambon slajel te akontrotake. Ja' la ak'ambon sp'ijil awo'tan ta ya'iyel sk'opik sok ta mandalteswanej. Ja' yu'un ya me kak'bat te bila la ak'ambone. Ya me kak'bat ana' spisil, sok ya me kak'bat sp'ijil awo'tan yu'un stsajtayel spisil. Ma'yuk jich sp'ijil yich'ojik te mach'atik neel k'ax awu'une, sok ni ayuk mach'a jich ya yich' xan te mach'a patil awu'une. Sok xan ya kak'bat ak'ulejal sok awutsilal ta ilel, manchuk me ma ba la ak'ambon stukel. Swenta yu'un te 30 kuxulate, ma'yuk yan muk' ajwalil pajalat sok. Teme ja' ya at'unbon te jbe, teme ja' ya apas te mandaliletik ku'une, sok teme ja' ya apas te bitik kaloje, jich te bit'il la spas te David te anima atate, ya kak'bat najt akuxlejal, xi sk'oplal. K'alal wij' sit te Salomón, la sna' te bila la swaychine. K'alal k'ot ta Jerusalén, bajt' ta stojol te skajonil trato yu'un te Kajwaltike. Ba yak'bey chik'bil milbil smajt'an Dios sok milbil smajt'an swenta lamal o'tanil, sok la stsob ta we'el ta spisil te jayeb a'teletik yu'une. Salomón ay sp'ijil ta chajbanwanej. Patil ay che'eb mulawil antsetik ba sk'oponik te muk' ajwalile. K'alal k'otik ta stojol, k'opoj te jtule: Ay, muk' ajwalil ku'untik, ja' in ants to sok te jo'one nainemotik ta junax na. Te jo'one ayin kal te k'alal joinej ta na. Ta 120 ya'iyinel a te kale, ayin yal uuk in ants to: Ma'yuk yan mach'a joinejtik, jchebaltik nax ayotik tey a. Pero ta ajk'ubal laj te yale, yu'un la sten ta wayel te yale. Jajch' ta olil ajk'ubal te k'alal ochem jwayel ta lek a, la yik'bon jajch'el ta jxujk' te kale, ja' way sok. Ja' la yik' tel swaytesbon ta jxujk' te yal te lajeme. K'alal sakub k'inal, jajch'on ta yak'el xchu' te kale, la kil te lajemixe. La kil ta sakil k'inal te ma ja'uk te kale, xchi. Te yan antse jich la yal: Ja' kal te kuxule, ja'at awal te lajeme, xchi. Pero te ants k'opoj ta sbabial jich la yal: Ma jichuk, ja' awal te lajeme, ja' kal te kuxule, xchi. Jich jajch yalbe sbaik ta stojol te muk' ajwalile. Jich te muk' ajwalil jajch snop ta lek: Ja' ants in to yak ta yalel te ja' yal te kuxule, te yane ja' yal te lajeme, pero te yane mero ma jichuk ya yal, xchi ta yo'tan. Ja' yu'un la yal mandal te muk' ajwalile: Ich'bonik tel junuk puñal, xchi. K'alal la yich'beyik bael te puñale, la yal: Xot'aik ta olil te alal kerem kuxule, ak'beya olil ta jujuntul te antsetike, xchi. Pero te sme' te alal kerem kuxule, bayal la smel yo'tan yu'un te yale. La yalbey wokol te muk' ajwalile: Wokoluk, muk' ajwalil ku'un. Ma xamil te alal kuxule, ja' lek ak'beya bael jiche te antse, xchi. Pero te yan ants jich la yal stukel: Ja' lek ni ja'ukat ya awik', ni jo'ukon. Ak'a yich' xot'el, xchi stukel. Jich te muk' ajwalil k'opoj, la yal mandal: Ak'beya te alal kerem kuxul te ants te la smel yo'tane. Ma xamil, melel ja' mero sme' ta melel te alale, xchi. Ta spisil Israel chiknaj te bila yut la schajban te muk' ajwalile. Spisilik la yich'ik ta muk' te muk' ajwalil te k'alal la yilik te yich'ojbey sp'ijil Dios te toj ya ya'iy chajbanwaneje. Sbabial sjun Reyes, capítulo 4. Ya'tel ta muk' ajwalil Salomón. Te Salomón ja' muk' ajwalil ta spamal Israel. Te mach'atik ay a'telik yu'un te muk' ajwalile, ja'ik in to: Azarías, snich'an sacerdote Sadoc, Elihoref sok Ahías, snich'nab Sisa, ja' cronistaetik, Josafat, snich'an Ahilud, secretario yu'un muk' ajwalil, Benaía, snich'an Joiada, general yu'un spisil soldadoetik, Sadoc sok Abiatar, sacerdoteetik, Azarías, snich'an Natán, wentainwanej yu'un gobernadoretik, Zabud, snich'an sacerdote Natán, ja' jtojteswanej yu'un te muk' ajwalile, Ahisar, mayordomo ta sna ajwalil, Adoniram, snich'an Abda, ja' la swentain yilel te mach'atik sujbilik ta a'tel. Te Salomón ay 12 ta jtul administradoretik ta stojol spisil Israel. Ja' ya'telik te la stsobeyik tel spisil bila tuun yu'un sok mach'atik ay yu'un te muk' ajwalile. Ta jujun ja'wil jujuntul la swentainik stsobeyel tel spisil bila tuun yu'un te muk' ajwalile ta swenta jun u. Te 12 ta jtul sjo'tak ta a'tel jich ay te sbiilike: Ben-hur, la swentain switsul Efraín. Ben-decar, la swentain lum Macaz, Saalbim, Bet-semes, Elón sok Bet-hanán. Ben-hesed, la swentain lum Arubot sok nix lum Soco sok ta spisil sk'inal Hefer. Ben-abinadab, la swentain ta spamal sk'inal Dor, te yiname Tafat sbiil, yantsil nich'an Salomón. Baana, snich'an Ahilud, la swentain lum Taanac, Meguido sok ta spisil Bet-seán te slak'oj sba sok Saretán. Ta ye'tal toxan bael sk'inal Jezreel jajch'em ta lum Bet-seán k'alal ta lum Abel-mehola, jich toxan bael ta lum Jocmeam. Ben-heber ay ta Ramot ta sk'inal Galaad, la swentain te ch'in lumetik ay ta sk'inal Galaad, te ja' yu'un Jair snich'an Manasés, sok nix te sk'inal Argob te ay ta sk'inal Basán, te banti ay 25 niwak lumetik te ay sjoyob sts'ajk'ul sok te ay sti' te yich'oj pasador pasbil ta bronce. Ahinadab snich'an Ido la swentayin lum Mahanaim. Ahimaas te nujbin sok Basemat yantsil nich'an Salomón ta sk'inal Neftalí. Baana snich'an Husai la swentayin sk'inal Aser sok Alot. Josafat snich'an Parúa la swentayin sk'inal Isacar. Simei snich'an Ela la swentayin sk'inal Benjamín. Heber snich'an Uri la swentayin sk'inal Gad, te ja' sk'inal Sehón te muk' ajwalil yu'un amorreoetik, sok ta sk'inal Og muk' ajwalil yu'un Basán. Sok ay xan jtul mach'a la swentayin ta spisil te jayeb sjo'tak ta a'tel spamal te nación yu'unike. Bayal sk'ulejal sok sp'ijil te Salomón. Te Judá sok Israel mero ma xju' ta ajtayel te Yajwale, jich te bit'il ji' ay ta ti' mar. Ay bayal swe'el yuch'elik, mero bin nax yo'tanik ayinik. Te Salomón ju' yu'un swentainel spisil yantik muk' ajwaliletik k'alal ta muk' ja' Éufrates, k'alal ta sk'inal filisteoetik, sok k'alal ta sti'il sk'inal Egipto. Ta spisilik la stojbey spatanik sok la xch'uunbeyik smandal te Salomón te jayeb k'aal kuxine. Te we'elil yu'un Salomón te jujun k'aale, jich ay: 88,000 litro chijchimbil harina, 134 litro harina, 10 kojt' jujben toroetik, tab ta jkojt' toroetik kolem ta akiltik, 25 ta jkojt chijetik. Ma ba ajtaybil ja'mal chij, gacelaetik, gamoetik sok buen jujben ja'mal mutetik. Melel te Salomón swentainej ta spisil ta jsejp k'inal ay ta stojol smalib k'aal yu'un Éufrates, jajch'em ta lum Tifsa k'alal ta lum Gaza, ich'bil ta muk' yu'un spisilik te muk' ajwaliletik tey ayik ta banti te k'inale, la yak'lamajuk k'inal ta sjoyobal. Te jayeb k'aal kuxin te Salomón, te yajwal Judá sok Israel ta spamal sk'inalik, k'alal ta Dan sok k'alal ta Beerseba, buen lamal k'inal la ya'iyik, sok jun yo'tanik ayik ta ye'tal sts'usubik sok ta higueraetik yu'unik. Te Salomón ay 40,000 yawilik yu'un te banti ayin te caballoetik te ya snit ta carretaetik, sok ay 30,000 ta jtul soldadoetik te ya xmoik ta caballo ta guerra. Te sjo'tak ta a'tel la yich'ix alel, ja' ya yak'bey spisil te bila ya xtuun yu'un te muk' ajwalil Salomón sok spisil te mach'atik ya xwe'ik soke. Te jujun u ya xk'ot ta swentaik ya yilik te manchuk ayuk bi ya spasot falta yu'une. Te jujun u ya xk'ot ta swentaike, ya stikunik sit cebada sok te stakin akul te ya swe' te caballoetik sok te yantik caballoetik te ya snitik carretaetik, chikan te banti ya x-albotike. Te Salomón bayal sp'ijil yo'tan ak'bot yu'un Dios, sok bayal bitik ak'bot sna'bey swentail, mero bayal bitik ya xju' yu'un snopel, jich yipal te bit'il ji' ay ta sti'il mar. K'ax jich a te sp'ijil Salomón te bit'il sp'ijilik te egipcioetik, sok nix te mach'atik ayik ta stojol slok'ib k'aale. Mayuk mach'a yan winik pajbot sp'ijil yo'tan yu'un te Salomón. Ja' k'axem jich sp'ijil yo'tan te bit'il Etán te patil alnich'an yu'un Zera, sok nix te bit'il Hemán, Calcol sok Darda, te snich'nab Maol. Pujk' sk'oplal ta bayuk ta yantik lumetik ta sjoyobal te slumale. La spas 3000 tsabil k'opetik, sok la spas 1005 k'ayojil k'opetik. La yalbey sk'oplal te'etik sok ja'maletik. La yalbey sk'oplal te cedro te ay ta switsul Líbano, sok te ja'mal ya xch'i ta xch'ujt' ts'ajk'. Sok la yalbey sk'oplal te chambalametik ya xbeen ta lum, te chambalametik ay sk'uk'umal, te chambalametik staslajan ta lum, sok te chayetike. Talik ta ya'iyel ta spisil ta jpam lum sok spisil ta jsejp k'inal, tey ta banti chiknaj ta alel te sp'ijil yo'tan Salomón. Sbabial sjun Reyes, capítulo 5. Salomón la schap sk'op sok Hiram, muk' ajwalil yu'un Tiro. Te Hiram, muk' ajwalil yu'un lum Tiro, la ya'iy stojol te la yak'ikix ta muk' ajwalil te Salomón swenta sjelol te anima David, ja' te state. La stikun abatetik yu'un ta stojol, melel te Hiram spisil ora lek yo'tan ta stojol David. Jich te Salomón la stikun ta alel te Hiram: Te ja'at ana'ojix te anima jtat David ma ba ju' yu'un spasel templo yu'un te Kajwaltik Dios ta skaj te guerraetik jajch' ta stojol ta bayuke, ja' to k'alal ak'bot stsal yu'un Kajwaltik te skontrotake. Pero yo'tik te Kajwaltik te Dios ku'une, yak'ojlamajuk k'inal ta jtojoltik ta bayuk, ma'yuk jkontrotik sok ni ayuk bila amen ay ta jwentatik te ya yak' xiwele. Ja' yu'un jnopojix ta ko'tan te ya jpas templo yu'un te Kajwaltik te Dios ku'une. Jich te bit'il la yalbey te anima jtat David te ay snich'an te ya yak'bey ochuk ta muk' ajwalil ta swenta sjelol, te ja' to stukel ya xpasbot jun templo swenta yich'el ta muk'e. Ja' yu'un albeya mandal jiche te abatetik awu'une: Ak'a sts'etbonik cedro ta switsul Líbano. Te abatetik ku'un ya me skoltaybat te abatetik awu'une. Jo'on me ya jtojbat te jayeb stojol sk'ab ya xk'ot te abatetik awu'une. Melel ana'oj ta lek te ma'yuk ya jna'tik sts'etel te', ja'ex nax atukelik te sidonil winikex te ya ana'ik sts'etel te', xi'. K'alal la ya'iybey te sk'op Salomón te Hiram, bin nax yo'tan yu'un. Jich la yal: Yo'tik wokol la yal Kajwaltik, te la yak'bey jtul snich'an te David te ay bayal sp'ijil yo'tan ta swentainel te buen muk'ul lume, xi'. Te Hiram la stikunbey ta alel te Salomón: Julix ta jwenta te k'op la atikunbon tele. Ya me kak'otuk ta pasel te ya kak'bat te' yu'un cedro sok yu'un k'antaj ya ak'anbone. Te abatetik ku'un ya me stsakik jajch'el te trozoetik ta switsul Líbano, ya me yich'ik koel k'alal ta mar. Tey me ya kak'beyix spasik bael ta balsa a, jich ya xk'ot tey a ta banti ya awalbon ya xk'ote. Tey me ya xk'ot spolik ta tilel a te balsaetik. Tey me ya awich'ix ta wenta a te ate'e, yan te bila ya xk'ot ta awenta spasel te ja'ate, ya me awak'bon te bila ya jk'anbate. Ja' te ya me awak'bon we'eliletik yu'un ya xtuun ta jna, xi'. Te Hiram la yak'bey te Salomón spisil te cedro sok te k'antaj k'anbot yu'une. Jich te Salomón la yak'bey we'elil ya xtuun yu'un ta sna te Hiram. La yak'bey 4 millón sok jbajk' ta jmil litro trigo, sok 40 sok jbajk' litro lekil aceite yu'un sit olivo. Te Salomón la yak'bey Hiram spisil ta jujun ja'wil. Jich te Kajwaltik la yak'bey sp'ijil yo'tan te Salomón, jich nix te bit'il albot yu'une. Te Hiram sok Salomón la schap sk'opik ta lek, jich lamal k'inal la ya'iyik ta schebalik. Te muk' ajwalil Salomón la yal tulan mandal te ya schap sba winiketik ta spisil Israel te ya yak' sk'abik ta spasel a'tel. Te winiketik la stsob sbaik. Ay 70 ta jmil. Ja'ik te la yich'ik tikunel ta chajbal chajb ta 10,000 ta jtul ta Líbano ta jujun u. Jich ta jich la spasik te winiketike, ya x-ainik jun u ta Líbano, cheb u ya x-ainik ta snaik. Te mach'a swentainej te mach'atik sujbilik ta a'tel, ja' te Adoniram. Te Salomón ay to xan yantik 70 ta jmil kuts ijkatsiletik, sok 40 ta jmil tobtonetik ta witstikil. Ma ochemik ta ajtayel stukelik a te 375 ta jtul jwolwanejetik, te swentainejik stojtesel te j-a'teletik tey ta banti ay te a'tele. Te muk' ajwalil la stikun ta lok'esel muk'ul tonetik te bayal stojolike, swenta sjajchibal moel te sts'ajk'ul te templo sok walubil tonetik. Te albañiletik yu'un Salomón sok te albañiletik yu'un Hiram sok winiketik te talemik ta lum Gebal la schajbanik te te'etik sok la swaluyik te tonetik yu'un ya yich' pasel a te temploe. Sbabial sjun Reyes, capítulo 6. Salomón la spas templo. Te Salomón la sjach spasel te templo yu'un Kajwaltik ta xchanebal ja'wil yochel ta muk' ajwalil yu'un Israel a, ta xchebal u xjajch'el ja'wil, ja' te u yu'un Siv. Ayix 140 ja'wil slok'elik ta Egipto a te israeletike. Te templo la spasbey Kajwaltik te muk' ajwalil Salomón ay 720 metros snajt'il, sok 8 metros jamalul, sok olil 15 metros toylejal. Te jtsal cuarto ay ta yochibal te templo 8 metros snajt'il, pajal sok te sjamalul te templo, sok 4 metros sok olil te sjamalule. Te Salomón la spasbey sventanaul te ay jalbil stak'inale, sok la spasbey sts'ajkil ta sts'ajkul te templo. Ja'nix la yak'bey st'un te sts'ajk'ul ta sjoyobale, jajch'em ta yochibal te templo, sok bajt' ta sjoyobal te muk'ul cuarto te ay ta olile, sok ta mero ch'ul awilal. La spas cuartoetik ta k'atal ta sjoyobal. Te sbak' kajale ay 5 metro sok 25 centímetro te sjamalule. Te xcha' kajal te ay ta olile, 5 metro sok 15 centímetro te sjamalule. Te yox kajal ay ta toyol, 3 metro sok 15 centímetro te sjamalule. Melel ta spat ch'inuben te sp'isol sts'ajkul te templo, swenta yu'un jich ma ba la yich' ts'apel ochel sni'il sts'am te' ta sts'ajk'ul te templo. Te bit'il la yich' pasel te templo, la yich' tuuntesel tonetik te mero lek walubile. Ja' yu'un te k'alal la yich' pasel, ma'yuk chiknaj ta a'yel bajbonel martillo, ma'yuk chiknaj t'ojt'onel eche sok ni ayuk bi yantik a'tejibal tak'inetik chiknaj sk'op tey a. Te sti' te cuarto te ay ta alan, ay ta jejch' ta wa'el yu'un te sts'ajkile. Te moel bael ta yantik cuartoetik ayik ta xcha' kajal sok ta yox kajale, ay jun moibal te bueltatik ta pasel moele. K'alal ju' ta pasel yu'un te Salomón te templo, la smak ta ts'am te'etik sok ch'albil cedro. La spas te cuartoetik ta sjoyobal te templo, te yich'oj 5 metro sok 25 centímetro stoyolil, sok te tey nix la skajanbey jajch'el ta sts'ajk'ul te ts'am te' cedroetike. Jich te Kajwaltik la sk'opon te Salomón, jich la yalbey: Te bit'il templo ku'un yakalat ta spasele, teme ja' ya at'unbon spisil ta jchajp te mandaliletik ku'une, sok teme ya awak' k'otuk ta pasel ta spisil, te ja'uk ya awak' ta awo'tan te ma xch'ay awu'un te bitik ya yale, ya me kak' k'otuk ta pasel ta awenta te bila jchap sok David, ja' te anima atate. Ja' te ya me x-ainon ta yolil te israeletik, sok ma ba ya jpijt'es te Israel te lum ku'une, xi'. Te Salomón ju' ta pasel yu'un te templo. La smakbey ta ch'ujte' yu'un cedro te spajk'ul ta yutile. La smak ta ch'ujte' ta toyol k'alal ta ye'tal, sok la slimbey ch'ujte' k'antaj ta lum. Sok ta slajibal yutil te templo te ay 8 metros snajt'ile, la smak ta ch'ujte' yu'un cedro ta toyol k'alal ta ye'tal. La xchajban ta lek, swenta yu'un ja' me ya xtuun ta mero ch'ul awilal. Te yutil te templo te ay ta elawal yu'un te mero ch'ul awilale, ay 16 metros snajt'il. Te smajk'il xan ta spajk'ul te templo, puro te' yu'un cedro ch'albil ta slok'ombail nichimetik sok ch'in ch'umetik. Spisil puro cedro makbil a. Ma'yuk chikan ta ilel ni junuk ton. Te Salomón la schajban te mero ch'ul awilal swenta yu'un ya yak' tey a te skajunil trato yu'un te Kajwaltike. Te yutil te mero ch'ul awilale, 8 metros snajt'il. 12 metros jamalul sok 12 metros toyolil. Te elawal yu'un te mero ch'ul awilale, te Salomón la spas jun skajtijib smajt'an Dios ta cedro. La slab ta potzel ta oro. Sok la slab ta potzel ta puro oro te yutil templo sok te mero ch'ul awilale, sok la yak' cadenaetik pasbil ta oro ta yochibal. Jich la slab ta potzel ta oro spisil te templo sok nix te skajtijib smajt'an Dios te ja' yu'un te mero ch'ul awilal. Sok la spasbey slok'ombail ta olivo cheb querubinetik, tey la yak' ta mero ch'ul awilal. Te jujune ay 4 metros sok olil stoyolil. Te jujun xik'e ay 3 metros sok 25 centímetro snajt'il. Ja' yu'un ta jujun sni'il xik' k'alal ta yan sni'il xik' ay 4 metros sok olil. Jich ay ta xchebalik. Ta xchebal te slok'ombail querubinetik junax spisolik. Pajal ay 4 metros sok olil smuk'ul sok ja' nix jich pajal yilelik ta pasel. Te stoylejalike ja' nix jich 4 metros sok olil. Te Salomón la yak' ta mero ch'ul awilal. Te slok'ombail querubinetik slich'oj te xik'ike. Ja' yu'un te xik' te june staoj ch'ujt pak', te xik' te yane staoj te yan jejch' ch'ujt pak'e. Te yan xchebal xik'ik staoj sbaik ta xchebalik ta olil ta spajk'ul te mero ch'ul awilale. Te Salomón la slab ta potzel ta oro te slok'ombail querubinetik. Ta spisil sts'ajkul ta yutil te mero ch'ul awilal sok ta spat la spasbey slok'ombail querubinetik, palmaetik sok nichimetik. Sok la slab ta oro ta spisoil ta yutil te mero ch'ul awilal sok ta spat. Ta yochibal te mero ch'ul awilal la spasbey sti' ta olivo. Te smarcoil ta sjoylejal 5 xujk' ta pasel. Ta xchebal te sti'e pasbil ta olivo la spasbey slok'ombail querubinetik tey a, palmaetik sok nichimetik, sok la slab ta potzel ta oro spisilik. Te yochibal te jtsal ta olil te templo la spasbey smarcoil ta puro olivo, 4 xujk' la spas. Ta xcha'lejch'el te sti' pasbil ta k'antaj, xchebal ya sk'anik puxel ta olil. La spasbey slok'ombail querubinetik, palmaetik sok nichimetik. Patil la slab ta potzel ta lejch'el oro ta spisilik. Sok la spas te scorral sts'ajkul te amak' ta yelaw te templo. La yak'bey oxchol walubil tonetik sok jchol ts'amte'etik yu'un cedro. Ta xchanebal ja'wil yochel ta muk' ajwalil a te Salomón, ta u yu'un Ziv la yich' jajch'el te sts'ajkul te templo yu'un te Kajwaltike. Ta sbuluchebal ja'wil yat'el ta muk' ajwalil te Salomón ta u yu'un Bul, te ja' swaxakebal u sjajch'el ja'wil, ju' ta pasel te templo, jich nix te bit'il la yich' chapel te k'alal och ta pasele. Jukeb ja'wil ju' yu'un te templo te Salomón. Sbabial 1 Reyes, capítulo 7. La spas yan naetik Salomón. Te Salomón la spas spalacio, 13 ja'wil la ju' yu'un. Sok la spas te na bosque yu'un Líbano sbiil, ay 25 metros snajt'il, 23 metros sok 50 centímetros jamalul, 13 metros sok 50 centímetros toyolil. Yich'oj yip ta swenta chanchol chajbanbil oyetik yu'un cedro. Kajajtik ta sba ts'amte'etik yu'un cedro. Te ts'amte'etik 25 ta jch'ix ta spisilik. Ak'otik ta oxchol, 15 ch'ix ta jujunchol ta sba te oyetike. Ta sba te ts'amte'etik makal ta ch'ujte'etik. Ay oxchol ventanaetik yich'oj te na, cholajtik ta ox oxeb. Pajal nax snujp'inej sbaik te ventanaetike. Spisil te ti' nailetik ventanaetik, 4 xujk' nax ayik. Snujp'inej sbaik oxchol pasbil. Ja' nix jich la spas jwolnaj te cholol bayal yoyal sbiile, te ay 240 metros snajt'il, 13 metros sok 46 centímetros sjamalul. Sok ja' nix jich la spas jwol na te snujbines sba sok te yich'oj oyetik sok te ay smujkile. Sok la spas yan jwol na yu'un smuk'ul naktijib, ja' te chajbajibal swenta yu'un tey ya yich' chajbanel spisil muliletik a. La smak ta sba sok k'alal ta ye'tal ta cedro. Te jwol na te banti nain te Salomón, ay yamak'il ta spat, sok ay jtsal xan tey a, pajal nix pasbil sok. Te yan jwol xan na la spase, yu'un ja' nain a te yantsil nich'an faraón te la yik' yinamine, ay jun stsal pajal nix sok te yane. Spisil te a'teletike, ta xjajch'ibal sts'ajkul k'alal ta slajibal ta stoyolil, sok ta yelaw k'alal ta yamak'il ta yutil, pasbil ta tonetik te mero bayalik stojole, buen ts'akal set'bil ta sierra, chikan te bi smuk'ule. Jich ay ta spisilik ta yutil sok ta spat. Te sjajch'ibal te sts'ajk'ule, ja' nix jich puro tonetik te mero bayalik stojole. Sok muk'ik te tonetike, ay 4 metros sok 46 centímetros snajt'il. Sok ay yantik te 3 metros sok 120 centímetro. Te sts'ajk'ul moele, ja' nix jich pasbil ta tonetik te mero bayal stojole, te walubil sok p'isbil ta lek chikan te bi smuk'ul te sp'isole. Sok yich'oj ts'amteetik yu'un cedro. Ta sjoyobal te muk'ul amak'e, ay oxchol tonetik sok jchol ts'amteetik yu'un cedro. Jich nix te bit'il awilal ta yutil sok te jtsal na yochibal templo yu'un Kajwaltik. Salomón la schap sk'op sok Hiram. Te muk' ajwalil Salomón la stikun ta ik'el tel te Hiram ta lum Tiro. Te Hiram yal jtul meba ants, sts'umbal Neftalí. Yan te state ja' slumal te Tiro. Ya sna' lek a'tel ta bronce. Te Hiram mero mayuk bi wokol la ya'iy, mero bayal sp'ijil yo'tan yu'un a'tel ta bronce. Ya sna'bey swentail te bit'il ay ta tuuntesel te bronce, sok ya sna' spasel biluk a'telil. Jich k'ot ta stojol te muk' ajwalil Salomón, la spasbey spisil te ya'tele. La yultes te bronce, la spas cheb toyol balal tak'inetik. Ay 8 metros snajt'il, 5 metros sok 46 centímetro ta sjoyobal te sbalejal te xch'ujte. Sok la spas xan yan cheb bronce tak'inetik swenta sjol, yu'un la yak'bey ta jujun sni'il te snajt'il balal bronce tak'inetike. Ay 2 metros sok 25 centímetros snajt'il te jujune. Sok yan xan la spas cheb jalbil tak'in, la yak'bey sjal sba jichuk cadena. Tey la yak'bey ta jujun sjol te ay ta sni'il te muk'ul balal bronce tak'inetike. Sok la spas cha'chol granada ta sjoyobal te jujun jalbil tak'ine, swenta sch'alil te sjol te muk'ul balal tak'inetike. Jich la spasbey ta schebal te jujun sjole. Te jujun sjol te ayik ta sni'il te jujun balal tak'inetik ayik ta jtsal na ochibale, teb ma sta 2 metros toyolil. Jich slok'tayej ta pasel te bit'il te lirio nichime. Te sjoyobal sok ta stoyolil te jujun sjole, wolajtik pasbil ta banti muk' sjamalul. Ta sba te jalbil tak'ine, ay 10 slok'ombail granadaetik, cha'chol pasbil. Te Hiram la yak' ta jtsal na ochibal yu'un templo te muk'ul balal tak'inetike. Te k'alal la yak' ta yawil, te muk' balal tak'in la yak' ta swa'el, Jaquín sbiil k'ot yu'un. Te muk'ul balal tak'in la yak' ta k'exen, Boaz sbiil k'ot yu'un. Te sni'il te muk'ul balal tak'inetik, jich yilel ta pasel te bit'il te lirio nichime. Jich ju' ta pasel te muk'ul balal tak'inetike. Bitik ay ta yutil templo. Te Hiram la spas jun muk'ul estanque ta bronce yu'un yawil ja'. Sepe la spas, Ay 4 metro sok 36 centímetro te sjamalul te sti'ile. Te stoyolile 3 metro sok 25 centímetro. Te sjoylejal te sti'ile ay 13 metro sok 36 centímetro. Ta ye'tal te swelejal sti'ile, ta sjoyobal te estanque, la spas cheb te bila sjalo sba baele, yajtalal sit te' yilel. Ay 10 ta jujun 25 centímetro, ja'nix jun ay sok te estanque. Te estanque kajal ta spat 12 toroetik pasbil ta bronce. Te toroetik oxeb yakalik ta yilel bael ta stojol norte, oxeb yakalik yilel bael ta stojol sur, oxeb yakalik yilel bael ta stojol ta banti ya xlok' tel k'aal, sok oxeb yakalik yilel bael ta stojol smalib k'aal. Te yanike jich ochemik bael ta ye'tal te estanque swenta yu'un jich kajal ta sbaik a. Te spimil ta pasel te estanque ay 8 centímetro. Te sti'il ja' slok'tayej te spojtsil yakan te lirio nichime, sok ya x-och 45000 litro ja'. Sok la spas 10 carretaetik yu'un skajtib yawil ja' pasbil ta bronce. Te jujune ay 1 metro sok 20 centímetro te snajtile, sok ja'nix jich te xujk'e. Te stoylejal 1 metro sok 25 centímetro. Te carretaetik jich pasbilikin to. Ay lejch'el tak'inetik yich'o te jujun carreta, yich'o yipik ta smarcoil. Tey ta lejch'el tak'inetik te yich'o yip a te smarcoile, ay pasbil slok'ombail león chojetik, toroetik sok querubinetik. Ta sba sok ta ye'tal te toroetik sok te león chojetik ch'albil ta slok'ombail sepbil nichimetik. Te jujun carreta ay 20 sejp yakan yich'oj pasbil ta bronce sok te banti ya sutilay sbaik, ja'nix bronce pasbil a. Ta schanebal xujk' te jujun carreta, ta yalanil yawil ja', ay chejchej tak'inetik ipajem a pasbilik ta bronce, slok'ombail sepbil nichimetik te jujune. Te sti' te banti ya xk'ot te yawil ja' ay skorralil yilel te k'axem solel ta stoyolil 25 centímetro. Te sti' te yawil ja' sepel nax. Te bi yich'o yip a ay 28 centímetro stoyolil, sok tey ta xch'ujt te sti' ay lok'ombaetik tey a. Te smarcoile ma sepeluk. 20 xujk' nax ay ta pasel stukel. 20 sejpel yakan ayik ta ye'tal te lejch'el tak'inetike, jich te stak'inal ta banti ya sutilay sba te yakane, te yich'oj tel yip ta carreta. Te stoyolil te jujun sejp yakane ay 28 centímetro. Sok ja'nix jichik yilel te bit'il seplejal yakan te carretaetik yu'un guerra. Ta banti ya sutilay sba te yakane, te stak'inal sti'ile sok te jujun jch'ix stak'inal te jajch'emik tey ta xch'in sepel stak'inal ta yolile, spisil pasbilik ta bronce. Te schanebal te chejchej tak'in te ayik ta schanebal te xujk' te jujun carreta, jun nax ay sok. Te sbae sepel te sti'e, ay 24 centímetro sok olil stoyolil. Te lejch'el tak'inetik sok te marcoetik te ay ta stoyolil te carreta, jun nax ay sok. Te Hiram la spasbey slok'ombail te querubinetike, león chojetik sok xanetik ta xch'ujt' te lejch'el tak'inetik sok te marcoetik, chikan te bi yilel te sjamalul ta jujune, sok slok'ombail sepbil nichimetik ta sjoyobal. Jich la spas te 10 carretaetik skajtijib yawil ja'etike, spisil ultesbil tak'inetik, pajal yilel sok pajal smuk'ul. Sok la spas xan 10 estanqueetik ta bronce, te jujune ay 1 metro sok 20 centímetro sjamalul, ya x-och 20 yox bajk' litro ja'. Ta jujun la yak'bey ta sba ta jujun te 10 carretaetike. Jo'eb karretaetik la yak' ta swa'el templo sok jo'eb ta xk'exen. Te muk'ul estanque yu'un ja' la yak' ta swa'el te na, ta stojol slok'ib k'aal sok ta stojol sur. Te Hiram la spas oxometik, palaetik sok muk'ul tazaetik. Jich ju' yu'un spisil te a'tel ak'bot spas yu'un Salomón ta templo. Te a'teletik la spas te cheb muk'ul najt'il balal tak'inetik, te sjolwolajtik pasbil te k'ot ta sni'il te muk'ul balal tak'inetike, te cheb jalbil bronce tak'inetik yu'un sch'alil sjole, te jbajk' slok'ombail granadaetik yu'un te cheb jalbil tak'inetik, te cha'chol k'ot ta jujun, te la yich' ch'alel ta xchebal a te sjol te muk'ul balal bronce tak'in, te 10 karretaetik yu'un yawil ja' sok te 10 yawil ja'etik la yich' ak'beyel ta sbae, te muk'ul estanque yu'un ja' sok te 12 toroetik ta ye'tale, sok te oxometik, te palaetik sok te muk'ul tazaetike, spisil te bitik jayeb tuun ta templo yu'un Kajwaltik. Te muk' ajwalil Salomón la yak'bey spas Hiram pasbil ta puro juxbil bronce. Te muk' ajwalil Salomón la yak' ta ultesel ta moldeetik pasbil ta ji' ta muk'ul spamlej yu'un Jordán ta yolil te lum Sucot sok lum Saretán. Mero bayal te bitik pasbil ta bronce te ma ba la sna' la yak' ta p'isel yalal te Salomón. Te Salomón la stikun ta pasel ta spisil te yantik bitik tuun ta templo yu'un Kajwaltik. Ja' te skajtijib ta chik'el pom pasbil ta oro, mesa pasbil ta oro te banti ya yich' ak'el te ch'ul pan yu'un Kajwaltik, te stuchtajib k'ajk'etik pasbil ta puro oro te ayik ta elawal yu'un te mero ch'ul awilale, jo'eb ta wa'el sok jo'eb ta k'exen, sok slok'ombail nichimetik, yawil aceite yu'un k'ajk', te nasaetik pasbil ta oro, vasoetik, stubjibal te smechail k'ajk'e, muk'ul tazaetik, muk'ul cucharaetik, sok xchik'jibal pom te spisil pasbil ta puro oro, sok ja'nix oro te bisagra yu'un te sti' ta mero ch'ul awilal. Tey nix ay a ta yutil te templo, sok nix te ti'nailetik yu'un templo. Te k'alal ju' spisil te biluketik la yak' ta pasel yu'un te templo te muk' ajwalil Salomón, la yich' bael te bitik pasbil ta oro sok ta plata te la yak'bey Kajwaltik te anima David, ja' te state, k'o yak' ta stsobjibal biluk ta templo yu'un te Kajwaltike. Sbabial sjun Reyes, capítulo 8. Te cajón yu'un trato la yich'ik bael ta templo. Te Salomón la stsob ta Jerusalén te mamaletik yich'o ya'telik yu'un Israel, sok te jwentainwanejetik yu'un te jujuychajp sts'umbalik, ja' te mach'atik ich'bilik ta muk', yu'un ya yich'ik k'axel te scajonil trato yu'un Kajwaltik. Ya xjajch' ta Sión te ja' nix te lum yu'un David, ta sk'aalelal te k'in te bayal sk'oplale ta u yu'un Etanim, te ja' sjukebal u yu'un te ja'wile. La stsob sbaik sok te muk' ajwalil Salomón ta spisilik te israeletike. K'ot spisilik te mamaletik yu'un Israel. Te sacerdoteetik la stsakik te cajón, la yich'ik k'axel sok te nail pak' te banti ya yich' k'oponel te Diose, sok ta spisil te bitik ch'ultesbil te ya xtuun tey a. Ja'ik la yich'ik bael te sacerdoteetik sok te levitaetike. Te muk' ajwalil Salomón sok ta xchajbal te israeletik te la stsob sbaik soke, ayik ta stojol te cajón, la yak'ik milbil smajt'an Dios chijetik, toroetik, hasta ma xju' ta ajtayel yu'un. Patil te sacerdoteetik la yich'ik bael te scajonil trato yu'un Kajwaltik, la yich'ik ochel ta yutil templo k'alal ta mero ch'ul awilal. K'o yak'ik ta ye'tal xik' te slok'omba querubinetike. Slich'ot te xik'ike, tey k'oemik ta yajk'olal te yawil te cajone. Ya xinteset ta xik' te sba te cajón sok te ste'el k'atale. Pero te sk'atal te'ele mero najt', melel ya xchiknaj ta ilel sni'il k'alal ta ch'ul awilal. Ta yelaw te mero ch'ul awilale manchuk me ma ba chikan ta ilel ta spat. Jich ay k'alal ta ora to. Te yutil te cajón ma'yuk yantik bila ay tey a. Ja' nax tey a te cha'pejch' tonetik la yak' ochel Moisés ta wits Horeb. Ja' te cha'pejch' tonetik swenta trato te la spas te Kajwaltik sok israeletik te k'alal lok'ik tel ta Egipto. K'alal lok'ik te sacerdotetik ta ch'ul awilal, noj ta tokal te templo yu'un te Kajwaltike. Ta skaj te tokale, ma ba ju'ix yu'unik a'tel ta sk'oponel Dios tey a te sacerdotetik, melel te Kajwaltik la snojes ta xojobil yutsilal te templo yu'une. Salomón la yak' ta stojol Dios templo. Te Salomón jich la yal: Ja'at Kajwal, jich awaloj te nainemat ta ijk'inal. Te jo'one la jpasix templo yu'un ya anain, te banti ya xnainat swenta sbajtel k'inal, xi. Patil te muk' ajwalil la sut bael sba te banti tek'ajtik ta spisilik te israeletik, la sk'ambey bendición ta stojol Dios. Jich la yal: Bin nax yutsil te Kajwaltik, te Dios ku'untik te israelotike, melel k'otix ta pasel te bin la yalbey te David, ja' te jtat, te bit'il jich la yalbeye: Ja' tonix te k'alal la jlok'es tel ta Egipto te lum Israel ku'un, k'alal ora ma'yuk banti jtsaoj junuk lum ta spisil ta jchajp te sts'umbal Israel, te banti ya xju' ya yich' pasel templo te banti ya xnainone. Pero la jtsa' a David swenta yu'un och ta ajwalil ta stojol te lum Israel ku'une, te xie. Te David te ja' jtate, la smulan te k'an spas jun templo swenta yich'ibal ta muk' te Kajwaltik, te Dios ku'untik te israelotike. Pero jich albot yu'un te Kajwaltik: Mero lek te ya anop ta awo'tan te ya apas templo, pero ma ja'uk a te ya apase. Ja' to me ya spasbon templo stukel te anich'an te ya to xchiknaje. Ja' me ya spasbon templo stukel, te xi sk'oplal yu'un te Kajwaltike. Te Kajwaltik la yak'ix k'otuk ta pasel te bila xchapoj sok te anima jtate. Jich nix te bit'il la yale: Jo'on ochon jilel ta swenta David, ja' te jtate. Jo'on najk'ajon ta muk'ul naktijibal yu'un Israel, sok la jpasix templo yu'un Kajwaltik te Dios ku'untik te israelotike. Sok tey chapal ku'un yawil te cajón te banti ay te trato la spas te Kajwaltik sok te antiguo jme' jtatik te k'alal la slok'es tel ta Egipto, xi te Salomón. Patil te Salomón la stejk'an sba ta stojol te skajtijib ta chik'el smajtan Kajwaltik ta skomon sitil ta xchajbal spisil te israeletike. La stoy moel sk'ab ta ch'ulchan. Jich la yal: Kajwal Dios yu'un Israel, ni ta ch'ulchan ni ta balumilal ay yan Dios jich te bit'il ja'at, te ya awak' k'otuk ta pasel te trato apasoje, sok te ya awak' ta ilel yutsil awo'tan ta stojol te mach'a jun yo'tan ya yak' sba ta abatinel ta atojole. La awak' k'otuk ta pasel te bila la awalbey te awaba David, ja' te jtate. Ja' te la awal ta jamale, sok ak'ab la awak' k'otuk ta pasel, jich bit'il k'otix ta pasel. Ja' yu'un Kajwal Dios yu'un Israel, ak'a me k'otuk ta pasel te bila la awalbey te awaba David te jtate, te ma ba ya spas falta te patil alnich'an yu'une, sok te yutsil awo'tan ya awak' mouk ta muk'ul naktijibal yu'un Israel, teme ya st'umbat abe te yal snich'nabe, jich te bit'il la spas ta atojol stukel te awaba David. Ja' yu'un jiche, Dios yu'un Israel, ak'a me k'otuk ta pasel te bila awalojbey te jtat, ja' te awaba David. ¿Melel bal te ya xnainat ta sba balumilal te Diosate? Melel te ch'ulchan te mero muk'e, ma ba ya x-ochat a. ¿Ja'uk to balix a jiche te templo la jpasbate? Manchuk me jich ay, Kajwal Dios ku'un, pero ich'bon ta wenta te ya xk'opojon sok te ya kalbat bayal wokol ta atojole. A'ibon te jk'op te ya jk'oponat jo'on te awabaton te ya jk'oponate. Ak'a tel asit ta k'aal ajk'ubal li' ta templo, te banti awaloj te spisil ora tey ya x-a'inat a. A'ibon te jk'op te yakalon ta yalel wokol ta atojol yo'tik te jo'on te abaton awu'une. A'ibon te ya xk'opojon ta atojol sok a'iybeya sk'op te lum Israel awu'une, te k'alal ya jk'oponat ta templo in to. A'ybon awa'iy jk'op k'alal ta ch'ulchan te banti naynajemate, pasbotik me te perdone. Teme ay mach'a amen bila ya spasbey ta stojol te spat xujk'e, teme ya x-albot yal ta smelelil ta stojol te skajtijib ta chik'el amajt'an li' ta templo, a'ya stojol k'alal ta ch'ulchan. Pasa awa'tel ta stojol, toj me xachajpan te abatetik awu'une. Ak'beya skuch smul te mach'a ay smule. Ak'a k'otuk ta swenta te castigo yu'un te bila amen spasoje, sok toj me xachajban te mach'a mayuk smule, chikan te bila ya xk'ot ta swenta ta jujutule. Te k'alal ya stsalot yu'un skontro te lum Israel awu'un ta skaj smul ta atojole, pero teme ya sujt'es yo'tan ta atojole, teme ya yalbat yutsil abiil te ya sk'oponate, teme ya xbik'taj ta atojol ta bay templo, a'iybeya me sk'op k'alal ta ch'ulchan, pasbeya perdón te smule, ak'a sujt'uk xan tel tey ta lum k'inal awak'obey te namey sme'statike. Te k'alal takin te k'inale, teme ma ba la yak' ja'al ta skaj smul ta atojol te lume, teme ya xk'opoj ta atojol li' to, teme ya yalbat yutsil ach'ulbiile, sok teme ya sujt'es yo'tanik yu'un te smul ta skaj te castigo awu'une, a'iybeya me sk'opik k'alal ta ch'ulchan, pasbeya perdón te smulik te abatetik awu'un, ja' te lum Israele. Ak'beya yil te buen lekil be te ay ta swentaik st'unele, tikunbeya tel te ja'al li' ta lum k'inal te la awak'bey yu'un in te lum awu'une. Teme ay wi'nal li' ta nación ku'untike, teme chamel, teme ja' ay ya xtakej yu'un k'aal te ts'unubiletike, teme ya xtaot ta uch, k'ulubetik o ch'akchanetik, teme joytabil yu'un skontroat te lumetik ku'untik te ya yak'botik guerra, o yan bitik wokolil o chamel te ya xtal ta jtojoltike, a'iybeya me sk'op jiche spisil mach'atik ya sk'oponat sok ya xbik'taj ta atojol, mach'auk a, o ta spisil te lum Israel awu'une. Te k'alal ya yil teme ay swokole, teme ay bi k'ux obol sba yu'une, teme ya stoy tel sk'ab ta sk'oponbelat ta stojol te templo in to, a'iybeya me k'alal ta ch'ulchan, k'alal ta banti naynemat, pasbeya me te perdón, koltaya, ak'a k'otuk ta swentaik awu'un chikan te bi yilel te bila spasojike, melel ja'at nax ana'oj te bila xchapoj ta yo'tan sok te bit'il ay te yo'tan te ants winiketike. Jich me ya yich'at ta muk' te jayeb k'aal nainemik tey ta lum k'inal te la awak'bey te antiguo me'iltatiletik ku'untike. Ja'nix jich teme yan lum, te ma ja'uk te lum awu'une, pero teme ya yich' ta muk' te yutsil ach'ulbil te talem ta k'ubul k'inal yu'une, teme ya sk'oponat ta stojol te templo in to, ja' yu'un te chiknajix ta a'yel te mero muk' te abiile sok te pujk' ta alel te yutsil smuk'ul te awu'ele. Aybeya sk'op k'alal ta ch'ulchan, k'alal ta banti nainemate, ak'beya spisil te bitik ya sk'anbate. Swenta yu'un spisil nacionetik ta balumilal ya sna'bat aba sok ya yich'at ta muk'. Jich te bit'il yakal ta spasel te lum Israel awu'une, sok ya snaik a te ay ta alel wokol ta atojol li' ta templo te jo'on la jpasbate. Te k'alal ya xlok' bael ta yak'el guerra te skontrotak te lum awu'une, ta bayuk te ya atikun baele, teme la sk'oponat bael ta stojol te lum in to te ja'at atsaoje, sok ta stojol te templo te la jpasbate, aybeya me k'alal ta ch'ulchan te sk'opik sok te ya yalik wokol ta atojole. Koltaya te bila ay swokol yu'une. Te k'alal ya sta smulik ta atojole, melel mayuk mach'a ma sta smul, teme ilinat ta stojolike, sok teme la awak' ta sk'ab te skontro swenta yu'un ya yik' bael ta chukel ta slumalik ta k'ubul o ta nopole, teme tey ta nación te banti bajt'ik te ik'otik lok'el ta slumalik, teme ya sujt'es yo'tanik ta atojol sok teme ya yalbat bayal wokol ta atojole, teme ya sna'ik te la sta smulik ta atojol sok te la spasik ta asit te bitik amene. Teme ya sujt'es yo'tan ta atojol ta spisil yo'tanik sok ta spisil sch'ulelik ta nación yu'un skontroik te banti ik'otik bael ta chukele. Teme ya sk'opon atel ta stojol ta lum k'inal to te la awak'bey te antiguo me'il tatiletik ku'untik, sok te lum te atsaojin to, sok te templo la jpasbate. Ay beya me te sk'opik teme ya xk'opojik sok teme ya yalik wokol ta atojole. Ay beya me k'alal ta ch'ulchan ta banti nainemate. Koltaya me a te bila ay swokolik yu'une. Pasbeya perdón te lum awu'un te la sta smul ta atojole, sok spisil stoybailik ta atojol. Ya me ak'uxtay te mach'atik ik'otik lok'el ta slumalike. Melel ja' lum awu'un sok ja' ay ta ak'ab. Ja'at la alok'es tel ta Egipto te pajal sok jun horno yu'un yul te sjibal tak'in. Ich'bon ta wenta jiche te jk'op te jo'on abaton awu'une, sok te ya xbik'taj ta atojol te lum Israel awu'une. Dios, ay ya jk'optik jiche te k'alal ya jk'opontikate. Melel ja'at Kajwal, parte la awak' yu'un la awu'unin te antiguo jme'jtatik ta yolil te yantik lume. Jich awaloj ta swenta te awabat Moisés te k'alal la awik' lok'el tel ta Egipto, xi ta sk'oponel Dios te Salomón. Te k'alal laj yo'tan ta sk'oponel Dios te Salomón, te kejel ta stojol skajtijib ta chik'el smajtan Dios, sok te stoyoj sk'ab ta stojol ch'ulchan, la stejk'an sba, la sk'ambey bendición ta spisil te israeletik, jich la yal ta tulan: Bin nax yutsil te Kajwaltik te la yak' lamajuk k'inal ta stojol te lum Israel yu'une. Melel spisil yakal ta k'oel ta pasel te bitik lek xchapoj ta swenta te yabat Moisese. Jich yu'un yo'tik te Kajwaltik te Dios ku'untike, ak'a me sjoynotik. Jich nix te bit'il ayin sok te antiguo me'il tatiletik ku'untike. Ma me xyijk'itayotik sok ma me spijt'esotik. Ak'a me yak'botik ta ko'tantik xch'uunel, swenta yu'un ta spisil ja' me ya jpasbeytik te bitik ya sk'an yo'tane, sok ya me xk'ot ta pasel ku'untik ta spisil ta jchajp mandaliletik yu'un te la yak'bey spas te antiguo me'il tatiletik ku'untike. Te bitik jayeb la jk'ambey te Kajwaltik te Dios ku'untike, ak'a sna' ta spisil ora ta k'aal ajk'ubal. Swenta yu'un ya me skoltay ta stojil te abat yu'un sok te lum Israel yu'une, chikan te bi ora ya xtuun yu'une. Sok swenta yu'un ta spisil ta jpam nacionetik ta balumilal ya sna'beyik sba a te Kajwaltik te ja' Dios stukel sok te mayuk yan te Diose. Ja' yu'un jiche, toj me awo'tanik ya x-ainex ta stojol te Kajwaltik te Dios ku'untike. K'otuk me ta pasel awu'unik spisil ta jchajp te smandale, jich bit'il in k'aal to, xi te Salomón. Patil te muk' ajwalil sok spisilik te israeletik la yak'beyik milbil smajt'an te Kajwaltike. Te Salomón la yak'bey smajt'anin Kajwaltik 250 toroetik, 20000 chijetik milbil smajt'an Dios swenta lamal o'tanil. Jich la yak'ik ta stojol Dios te templo te muk' ajwalil sok ta spisil te israeletike. Ja' nix ta yorail a, te muk' ajwalil la sch'ultes te yolil te amak' te ay ta sti' templo yu'un Kajwaltik. Tey la yak'bey te smajt'an Dios, te skojt'ol ya yich' chik'el, sok te smajt'an harina, sok te xepuil te milbil smajt'an swenta lamal o'tanile. Melel te skajtijib ta chik'el smajt'an Dios pasbil ta bronce te ay ta stojol te Kajwaltike, lom ch'in, jich ma ba ya x-och a te chik'bil smajt'an te Diose. Te smajt'an harina sok te xepuil te milbil smajt'an Dios swenta lamal o'tanile. Jich ora te Salomón sok ta spisil te Israel, te mero bayalik ta spisilik te talemik k'alal ta yochibal Hamat, k'alal ta be ja' yu'un Egipto, la spasik te k'in yu'un nail wamal swenta yich'jibal ta muk' te Kajwaltik te Dios ku'untike. Sok la spasik xan 750 ta spisil te k'ine. Ta yan k'aal te Salomón la yak' bael te lume. Jich la sk'ambeyik jilel bendición ta stojol te muk' ajwalile. Patil bin nax yo'tanik bajt'ik ta snaik. Bayal yutsil yo'tanik yu'un spisil te bitik buen lek pasbotik yu'un te Kajwaltik te yabate, ja' te anima David sok te lum Israel yu'une. Sbabial sjun Reyes, capítulo 9. Dios la schap sk'op ta stojol Salomón. Te k'alal ju' ta pasel yu'un Salomón te templo yu'un Kajwaltik, sok te sna, sok spisil te bitik la smulan spasele, te Kajwaltik cha'chiknajxan swenta schebal vuelta ta stojol, jich te bit'il chiknaj ta Gabaón. Jich albot: La ka'iyix te ak'op sok te la awalbon wokole. La jch'ultesix te templo te la apasbon swenta yu'un ya x-ainon spisil ora tey a. Ya me jkanantay sok ay me ta wenta ku'un spisil ora. Teme jich ya xbeenat ta jsit te bit'il been ta jsit te atat David, teme mero jun awo'tan sok toj awo'tan ya awak'otuk ta pasel spisil te jk'op sok te bila chapal sk'oplal ku'une, ya me kal mandal te stalel ay awa'tel sok ats'umbal ta muk' ajwalil ta stojol Israel, jich te bit'il la kalbey te atat David. Ja' te la kalbey te mayuk bi ora ya spas falta jtul patil alnich'an yu'un ta muk'ul naktijibal yu'un Israel. Pero teme ja'at sok awal anich'nab ya apit abaik ta jtojole, teme ma ba ya awak'otuk ta pasel spisil ta jchajp te mandaliletik ku'une, teme ya awak' abaik ta abatinel ta sch'uunel te yantik diosetike, ya me jbul lok'el te Israel ta lum k'inal te kak'ojbeye. Ya me jch'oj lok'el ta jtojol te templo te la jch'ultesixe sok te Israele. Ya me x-och ta labanel spisil ora yu'un spisil nacionetik. Te templo ya xk'atbuj ta jinem na, ya me sbusaj sts'ubil. Spisil te mach'a ya xk'ax ta sts'eele, jchajp nax me k'inal ya ya' yu'un. Ya me slaban sok ya me sjojk'obiy yu'un te jich la spas te yajwalik ta stojol te nacione, sok bi yu'un te jich la spasbey te templo. Ya me x-albot: Yu'un la xch'ay ta yo'tanik te yajwalik te Dios yu'unike, te lok'esotik tel ta Egipto yu'un te antiguo sme' statike. Och ch'uunik yantik diosetik sok la yak' sbaik ta abatinel yu'un. Ja' yu'un te yajwalik la yak' taluk ta stojolik mero muk'ul wokol, xiik me, xi te Kajwaltike. Yantik a'tel yu'un Salomón. Te Salomón tab ja'wil ajuy yu'un ta pasel te cheb naetik, ja' te templo yu'un Kajwaltik sok te snae. Te Hiram muk' ajwalil yu'un Tiro, ja' la yak' te te'etik yu'un te cheb naetik, ja' te cedro sok k'antaj sok te jayeb oro la sk'ane. Ja' yu'un te muk' ajwalil Salomón la yak'be jtab ta jpam lumetik ta sk'inal Galilea te Hiram. Pero k'alal ba yil te lumetik ak'bot yu'un Salomón te Hiram, ma ba la smulan. Jich la yal: ¿Bi xanix lumil a te lumetik ya awak'bone, kermano? xi. Ja' yu'un te k'inal te banti ay te lumetik, Cabul sbiil k'ot yu'un. K'alal ora jich sbiil yo'tik. Te oro la stikunbey Salomón te Hiram, 3800 kilo ta spisil. Ta swenta te sujawan ta a'tel te muk' ajwalil Salomón la yak' ta pasel te templo yu'un Kajwaltik sok te snae, te pamanbil lume sok te sts'ajkul te Jerusalén, soknix te lumetik Hazor, Meguido sok Gezer. Te sk'oplal Gezer jich ay. Te faraón muk' ajwalil ta Egipto k'ot ta lum Gezer, la stsal ta guerra. La yak'bey sk'al te lume sok la smil te cananeoetik te ainemik tey a. Patil la sk'ebanbey yantsil nich'an, ja' te la yinamin Salomón. Jich te Salomón la scha'paxan te lum Gezer sok te alan Bet-horón, Baalat sok Tamar te ayik ta jochol takin k'inal ta Judá. Sok la spaxan spisil te yantik lumetik te banti la stsob te we'elile. Jichnix te yawil te carretaetik yu'un guerra sok te stsobjibal caballoetik, sok spisil te bitik la smulan spasel ta Jerusalén sok ta Líbano, sok ta spisil te k'inaletik ay ta swenta. Te amorreoetik, hititaetik, ferezeoetik, heveoetik sok jebuseoetik te ma israeluk stukelik, Te patil alnich'anetik yu'unik te jilem ta k'inal, te ma ba ju' yu'unik slajinel te antiguo israeletike, la sujt ta a'tel te Salomón, k'alal ora jich ayik ta ora to. Yan te israeletik ma ba la sujt ta a'tel stukel jich bit'il moso, ja' nax la yak' ochel ta soldadoil, ta sjoy ta a'tel ta ajwalil, ta jwentainwanejetik, capitanetik sok comandantetik yu'un carretaetik sok caballoetik yu'un guerra. Te sujawetik ta a'tel yu'un Salomón, te yak'ojbey swentain te mosoetik, ay 186 ta jtul. Ja'ik te la swentainik yak'el ta pasel te a'tele. Te yantsil nich'an faraón jajch bael ta lum yu'un David, k'ax bael ta sna te pasbot yu'un Salomón. Jich jajch spaman te lum te Salomone. Te Salomón oxeb vuelta ta jujun ja'wil la yak'be chik'bil sok milbil smajtan Dios swenta lamal o'tanil ta sba te skajtijib la spasbey te Kajwaltike, sok la xchik'bey pom ta stojol. Jich ju' ta pasel te temploe. Te muk' ajwalil Salomón la spas barcoetik ta lum Ezión-geber, te ay ta nopol lum Elat, ta sti'il te Mar Rojo, ta sk'inal Edom. Te Hiram la stikun ta barcoetik te abatetik yu'une, te ya sna'ik a'tel ta lek ta mar, sok te sna'obeyik sba ta lek te mar. Ja' nix sjoynejik te abatetik yu'un te Salomón. K'otik ta sk'inal Ofir, tey la yich'ik bael jteb ma staoj 14000 kilo oro. La yich'beyik bael te muk' ajwalil Salomón. Sbabial 1 Reyes, capítulo 10. Te antsil ajwalil yu'un Sabá la yulatay Salomón. Te antsil ajwalil yu'un Sabá la yaiybey yutsil sk'oplal ta alel te Salomón te ju'em yu'un swenta yich'jibal ta muk' te Kajwaltike. Jich bajt ta Jerusalén swenta yu'un ay bitik wokol ta na'el ba sjojk'obey swenta prueba. Te k'alal k'ot ta Jerusalén, jchajp ta ilel st'ujbilal sok at te sbiluke, sok camelloetik te skuchojik perfumeetik, bayal oro sok t'ujbil tonetik. K'alal k'ot ta stojol te Salomón, la sjojk'obey te jayeb bitik snopoj ta yo'tane. Te Salomón la stabey sujtib spisil te bitik jojk'obote, ma'yuk junuk te ma ba ju' yu'un sujt'esele. Te antsil ajwalil yu'un Sabá k'alal la yilbey te sp'ijil yo'tan Salomón sok te smuk'ul na spasoj, te yutsil swe'el ta mesa, te snaik te sjo'tak ta a'tel ta ajwalil sok te bi yilel ayik, te bi yilel te sk'u' spak'ik te abatetik yu'une, te mach'atik ya sk'asesik uch'baliletik, sok te chik'bil smajtan Dios yakalik ta yak'el ta templo, mero jchajp nax k'inal la ya'iy yu'un a. Jich la yalbey te muk' ajwalile: Te bila ka'yoj stojol ta jlumal ta swenta te awa'tel sok te ap'ijile, melel nix a. Pero ja' to la jch'uun a te k'alal mero jo'onix talone, sok te la kilix ta mero jsite, te mero melel ma ba staoj olil te bit'il ka'yoj te ap'ijil sok te bitik ay awu'une, melel k'axem jich a te bit'il ka'yoje. Mero bayal yutsil yo'tanik te ants winiketik awu'un, sok binax yo'tanik te abatetik awu'un, te bit'il spisil ora ayik ta ats'el yu'un ya'iyel stojol te sp'ijil ak'ope. Jelawen yutsilal te ajwalil te Dios awu'une, te lek la yilat te la yak'at ochel ta ajwalil ta stojol Israel, ta swenta te xk'uxul yo'tan ta stojol Israel ta spisil ora te la yak'at ochel ta muk' ajwalile, swenta yu'un buen lek me ya awentahin sok mero stojil me ya xchajbanwanat ta stojolik, xi'. Jich ora la yak'bey 3086 kilo oro, sok bayal perfumeetik sok t'ujbil tonetik. Ma'yuk yan jich bayal perfume k'ot ta Israel a te bit'il k'o sk'ebanbey te muk' ajwalil Salomón te antsil ajwalile. Te barcoetik kuch biluketik yu'un Hiram te la yich' tel oro ta Ofir, la yich' tel sok bayal sándalo te' sok t'ujbil tonetik. Te sándalo te' la spas barandaletik ta templo yu'un Kajwaltik te muk' ajwalile, sok te sna muk' ajwalil, sok la spas arpaetik, salterioetik yu'un te tij músicaetike. Ma'yuk bi ora jich k'oem sok ma'yuk bi ora jich chiknajem ta ilel k'alal ora te jich yipal sándalo te'. Te muk' ajwalil Salomón la yak'bey bael te jayeb bitik k'ambot yu'un te antsil ajwalil yu'un Sabá, sok xan te jayeb bitik spasemal yo'tan la sk'ebanbeye. Patil sujt bael ta slumal te antsil ajwalile, jo'inbil bael yu'un te swiniktake. Pujk' sk'oplal Salomón sok sk'ulejal. Te jayeb oro la yich' ta swenta jujun ja'wil te Salomón, la sta 25000 kilo. Ma ba ajtaybil te jayeb pataniletik te tojbot yu'un te jchombajeletik sok te mambajeletik, sok ta spisilik te muk' ajwaliletik yu'un Arabia, sok te jwentainwanejetik ta slumale. Te muk' ajwalil Salomón la stikun ta pasel 70 muk'ul smajkilik yu'un guerra pasbil ta tembil oro, 6 kilo oro yich'oj te jujune. Sok la stikun ta pasel 15 ch'in majk'ilaletik yu'un guerra, olil 10 kilo tembil oro yich'oj te jujune. La yak' ta sna te bosque yu'un Líbano sbiile. La yak' ta pasel jun muk'ul naktijibal spisil ch'albil ta marfil sok la yal mandar te ya yich' ch'alel ta oro. Te muk'ul naktijibale ay 600 moel. Te smajk'il spat sepel pasbil. Ay skajtijib k'abaletik ta jujun xujk' te naktijibale. Ta sts'eel kotajtik cheb león chojetik yilel. Ay 12 slok'ombal león chojetik kotajtik ta swakebal ta kajal kaj te moybaletik, jujuj kojt ayik ta jujuj jejch'. Mayuk yan banti jich pasbil yu'un yantik ajwaliletik a te naktijibale. Ta spisil te vasoetik yu'un te muk' ajwalile pasbil ta puro oro. Ja'nix jich ta spisil te trasteetik te ya xtuun ta sna te muk' ajwalil te bosque yu'un Líbano sbiile. Mayuk xujt'uk plata, melel ta yorail Salomón mayuk ta wenta ta lek te plata, pek'el stojol stukel. Skaj te barcoetik yu'un Tarsis te yich'oj te muk' ajwalil. Ya xk'otik jujun vuelta ta oxeb ja'wil. Ja'nix jun ya xk'ot sok te barcoetik yu'un Hiram. Ya yich'ik tel oro, plata, marfil, maxetik sok pavo real mutetik. Te muk' ajwalil Salomón ja' toyol k'ot yu'un spisil muk' ajwaliletik ta balumilal, ta swenta sk'ulejal sok ta swenta sp'ijil. Ta spisil ants winiketik yo'tanuk ya yilik sok yo'tanuk ya ya'iybeyik te sp'ijil sk'op ak'bot yu'un te Diose. Ta jujun ja'wil ya yich'beyik bael smajtanin biluketik te pasbilik ta plata sok ta oro, k'u'iletik, a'tejibaletik yu'un guerra, bitik bujts'an yik', caballoetik sok mulaetik. Salomón la sman sok la schon carretaetik sok caballoetik spisil ora. Te Salomón la stsob carretaetik sok te mach'atik ya xmoik ta caballo. Ay 1000 sok bajk' carretaetik yu'un, sok ay 12000 soldadoetik te ya xmoik ta caballoetik. Spisil la yak' ta stsobojibal carretaetik yu'un guerra, sok ta yawil te jkananetik yu'un muk' ajwalil ta Jerusalén. Te muk' ajwalil la yak'esmajuk ta Jerusalén bayal plata jichuk tonetik, sok la yak'esmajuk xan cedroetik jichuk ja'mal higueraetik ta pek'el witstikil. Te caballoetik yu'un Salomón ik'bil tel ta Musri sok ta Cilicia, melel ja'nix jchombajeletik yu'un muk' ajwalil te la smanik tel tey a. Te stojol te jun carreta ta Egipto 12000 ta jsejp plata stojol. Te jkojt caballo 180 stojol. Spisil te yantik muk' ajwaliletik hititaetik sok te siriaetike, ja' ya xcha'manbeyikix te swiniktak Salomón. Sbabial 1 Reyes, capítulo 11. Salomón och ta sch'uunel lok'ombaetik. Te Salomón ma ja'uk nax te yantsil nich'an faraón te la yik' yinamin. La to yik' xan jyanlumetik antsetik a: Moab antsetik, Amón antsetik, Edom antsetik, Sidón antsetik, hitita antsetik, ja'ik te yantik nación antsetik te albil sk'oplal yu'un Kajwaltik te ma xju' ya yik' sbaik ta nujp'inel sok te israeletike. Melel teme jich ya spasike, puersa me ya xyanaj bael yo'tanik ta stojol te diosetik yu'unike. Pero te Salomón la smulan yo'tan te antsetik, jich la yik' sba sok. Ay 17500 ta jtul te mero la yinamine, sok 15000 ta jtul yantik antsetik yu'un. Te Te antsetik yantesbot yo'tan yu'un te Salomón. Te k'alal mamalix a, te antsetik yu'un la syantesbeyik yo'tan te Salomón ta stojol te diosetik yu'unike. Melel ma spisiluk yo'tan la yak' sba ta stojol te Kajwaltik te Dios yu'une. Ma jichuk la spas te bit'il la spas te state, ja' te David. Te Salomón la sch'uun te Astarté, te antsil dios yu'un sidonetik, sok te Milcom, te mero ilaybil sba te lok'om ba te sdiosinejik te amonetike. Ja' yu'un te bin la spas te Salomón mero ma lekuk ta sit te Kajwaltik. Melel ma junuk yo'tan la yak' sba ta stojol. Ma jichuk la spas te bit'il la spas te stat, ja' te David. Ja'nix ta yorail a, te Salomón la spas toyol ch'uunjibaletik ta wits te ay ta stojol slok'ib k'aal yu'un Jerusalén te banti ya yich' ich'el ta muk' te lok'om ba te mero ilaybil sba te yich'ojik ta muk' te moabetik, te Quemos sbiile. Soknix te yan lok'om ba te mero ilaybil sba te Moloc sbiil, te ja' yich'ojik ta muk' te amonetike. Ja'nix jich la spasbey ta stojol spisilik te yan lum antsetik yu'une, te ja'ik te ya yak'beyik chik'bil smajt'an pom sok milbil smajt'an te diosetik yu'unike. Te Kajwaltik Dios yu'un Israel ilin ta stojol Salomón yu'un te la sch'ay jilel ta yo'tan te Kajwaltik. Cheb vuelta la yak' sba ta ilel ta stojol. Sok la spas ta mandal te ma xju' ya yalbey wokol te yantik diosetike. Pero ma ba la sch'uun te bila mandal albot yu'un te Kajwaltike. Ja' yu'un jich albot yu'un Kajwaltik te Salomón: Te bit'il jich la apasixe, te ma ba k'ot ta pasel awu'un te trato sok te yantik mandaliletik ku'un te la kalbat apase, yo'tik ya jpojbat te awa'tel ta muk' ajwalil. Ya me kak'bey jtul mach'a ay ta abatinel awu'un. Pero ta swenta xk'uxul ta ko'tan te David te atate, ma ba ya jpas te jayeb xan k'aal kuxulate, pero ya me jpojbey te anich'ane. Ja'uk me to, ma spisiluk ya jpojbey ya'tel ta stojol te israeletik, ya kijk'itay jchajp nax sts'umbal Israel ta skaj xk'uxul ta ko'tan te atat sok te Jerusalén te lum tsabil ku'une, xi sk'oplal. Ja' yu'un te Kajwaltik la yak' jajch'uk skontro te Salomón, ja' te Hadad, Edom winik, sts'umbal muk' ajwalil ta Edom. Te k'alal la stsal Edom ta namey te David, te Joab, general yu'un soldadoetik, ba smuk jilel te mach'atik lajik ta guerra sok la smil spisil te winiketik ta Edom. 400 sok spisil te soldado israeletik tey a, ja' to te la smil spisilik te winiketik ta Edom. Pero te Hadad, te ch'in kerem to a, bajt ta anel ta Egipto sok cha'ox tul slumal te ayik ta abatinel yu'un a te state. Lok'ik jajch'el ta Madián, k'otik ta Parán. Tey la sta winiketik a te la sjoin sba soke. K'otik ta Egipto. K'alal k'otik ta Egipto, k'ot sk'oponik te faraón te muk' ajwalil yu'un Egipto. Ak'botik na, sok ak'bot swe'elik, sok k'ebanbotik k'inal yu'un. Te Hadad mero lek ta o'tanil yu'un te faraón. Te faraón la yak'bey yinamin te smu'e, te yermana te antsil ajwalil Tahpenés. Te yermana Tahpenés la yak' yal snich'an sok te Hadad, Genubat sbiil. Te Tahpenés la sch'ijtes tey nix ta sna faraón pajal muk'ub sok te snich'nab faraón. Pero te k'alal la ya'iy ta Egipto te Hadad te lajix te David sok te lajix te Joab te general yu'un soldadoetike, te Hadad jich la yalbey te faraón: Ak'bon permiso yu'un ya sujt'on bael ta jlumal, la yut. Te faraón jich la yal: ¿Bi yu'un te ya ak'an ya sujt'at bael ta alumale? ¿Yu'un bal ay bila ya spasat falta ku'un li' to? la yut. La yal te Hadad: Mayuk bi ya spason falta, pero wokoluk ak'awon sujt'el, xi. Ja'nix jich te Rezón, Dios la yak'bey skontroin te Salomón. Te Rezón ja' snich'an Eliada, te la skoltay sba lok'el ta sk'ab ta namey te yajwale, ja' te Hadad-ezer, te muk' ajwalil ta Soba. La stsob winiketik, la sjoin ta elek', ja' jtsobaw yu'un k'ot te jchajp elek'etike. Te k'alal milbot yu'un David te swiniktak, te Rezón bajt ta Damasco, tey och ta muk' ajwalil a. Mero la skontroin te Israel te jayeb ora kuxul te Salomón. Te Rezón sok Hadad pajal nax la yak'beyik swokol te Salomón, melel mero la skontroin te Israel. Jich och ta muk' ajwalil ta Siria te Rezón. Ja'nix jich te Jeroboam snich'an Nabat la stoy sba ta stojol te muk' ajwalile. Te Jeroboam ja'nix abat yu'un te muk' ajwalil Salomón sts'umbal Efraín, te jaslumal te lum Sereda. Meba ants te sme'e, Serúa sbiil. Te bi swentail te la stoy sba ta stojol muk' ajwalil te Jeroboam, jich ay. Te Salomón yak ta sbut'el ta pamanel te muk'ul slom-lej ta lum yu'un David, ja' te state, sok yak ta spasel xan te sts'ajkule. Te Jeroboam buen tulan winik sok ma xiw. K'alal la yil te Salomón te bayal bila ya smulan spasel te kereme, la yak'bey swentain spisil te bitik ay ta swenta spasel te patil alnich'anetik yu'un José. Ja' yorail a lok' bael ta Jerusalén te Jeroboam, la sta sba ta be sok te j-alwanej yu'un Dios Ahías te talem ta Silo, smukos sba ta yach'il tsots, ta xchebalik stukelik ayik ta akiltik. La stsak te yach'il tsots smukos sba a te Ahías, la sjats, la jchayeb la slok'es a. Jich la yalbey te Jeroboam: Ich'a, ja' awu'un te lajun xejt', melel te Kajwaltik te Dios yu'un Israel jich ya yalbat: Ya jpojbey te ya'tel ta muk' ajwalil Salomón, ya kak'bat ja'at lajuneb ta jchajp te sts'umbal Israele. Te Salomón ya jkijkitajbey chajpuk ta skaj xk'uxul ta ko'tan te kabat David sok te Jerusalén, te lum te tsabil ku'un ta stojol spisil te yantik lumetik yu'un te jay chajp te Israeletike. Melel te Salomón la yijk'itayonix ta yo'tan, ochix ta xch'uunel Astarté, antsil dios yu'un sidonetik, te Quemos, dios yu'un moabetik, sok Milcom, te dios yu'un amonetike. Ma lekuk ta jsit te bitik spasoje. Ma ba la yak' k'otuk ta pasel yu'un te mandaliletik ku'un sok te k'op chapal ku'une. Ma jichuk la spas te bit'il la spas te David, ja' te state. Pero ma ba ya jlok'esbey spisil ya'tel ta ajwalil. Ya to me kak' ainuk ta ajwalil te 120 kuxule, ta skaj xk'uxul ta ko'tan te kabat David te la jtsae, sok te la sch'uun te mandaliletik ku'une, sok te la spasbon te bila la jchape. Pero ya me jpojbey ya'tel te snich'ane, ya me kak'bat ja'at lajun chajp sts'umbal te Israeletike. Ja' xanix chajp sts'umbal Israel ya kak' ta swenta te snich'ane, swenta yu'un yak to ta tilel k'ajk'oem yu'un a te David te abat ku'une, ta Jerusalén te ja' lum tsabil ku'un swenta kawile. Jo'on me ya kik'at ta jwenta. Ya me x-och ta ak'ab spisil bitik ya ak'an, sok ja'at muk' ajwalilat ya xk'oat yu'un te lum Israele. Teme ya ach'uunbon spisil te bila mandalil ya kalbate, sok teme toj ta jsit te bitik ya apase, sok teme ya awak' k'otuk ta pasel te bila chapal ku'un sok te mandaliletik ku'une, jich te bit'il la spas te kabat David, ya me joinat. Sok ya me kak' te stalel ya xjil ta ajwalil te ats'umbale, jich te bit'il la jpasbey te sts'umbal David, sok ya me kak'bat te Israele. Jich te patil alnich'anetik yu'un David, ya me kak'bey castigo yu'un te smule. Pero ma ta sbajt'eluk k'inal te ya kak'bey castigo, xi te Kajwaltik, xi te Ahíase. Ja' yu'un te Salomón la sle bi ya yut ya smil te Jeroboam. Pero te Jeroboam bajt' ta anel ta Egipto, te banti ochem ta muk' ajwalil te Sisac. Tey ayin a, ja' to te k'alal laj te Salomón. Laj Salomón. Te jayeb xan sk'oplal Salomón sok sk'oplal te sp'ijile, sok spisil te bitik la spase, ts'ibubil ta libro yu'un yat'el Salomón. Te Salomón ja' laj ta muk' ajwalil ta Jerusalén sok ta spisil Israel 40 ja'bil. Te k'alal laj, la smukik ta lum yu'un David, ja' te anima state. Patil ja' och ta sjelol ta muk' ajwalil te Roboam te snich'ane. Sbabial sjun Reyes, capítulo 12. cheb nación k'ot Israeletik. Te Roboam bajt ta Siquem, yu'un spisil Israel bajt tey a, swenta yu'un ya yak'ik ta muk' ajwalil. Pero la ya'iy te Jeroboam snich'an Nabat, ay to ta Egipto a te banti baem ta anel yu'un xi'el te muk' ajwalil Salomón. K'alal la stikunik ta ik'el, te Jeroboam sok ta spisil te lum Israel ba sk'oponik te Roboam, jich la yalbeyik: Te atate mero tulan la ya'batinotik. Jich yu'un te ja'ate ya me apejk'an te a'batinele. Te pajal sok ijkatsil k'oem ta jtojoltik, jich me ya kak' jbajtik ta a'batinel ta atojol, xiik. Te Roboam jich albotik yu'un: Baanik, cha'bej to xtal awilonik, xi. Jich bajtik. Te muk' ajwalil Roboam la sjojk'obey te mamaletik te la sjoinik ta a'tel te Salomón, te stat, te k'alal kuxul to a, jich la yalbey: Bila lek ya awalbonik te ja'exe, bi wan ya sk'an ya sujt'esbey a te sk'opik te winiketik, xi ta stojol te mamaletike. Jich la yalik: Teme ya x-och awak' aba ta a'batinel yu'un te lume, sok teme buen lekil k'op ya asujt'esbey a te sk'opike, spisil ora jun yo'tanik ya me yak' sbaik ta a'batinel awu'un, la yutik. Te Roboam ma ba la yich'bey ta wenta te sk'opik te mamaletike. Ba sjojk'obey te jch'iel winiketik pajal xch'iel soke, te ayik ta a'batinel yu'une. Jich la yalbey: Bi ya awalbonik ja'ex, bi wan ya kalbey te winiketik te yakalik sk'anbelik te ya kak' xan pejk'ajuk yalal te ijkatsil ak'botik yu'un te jtate, xi. Te jch'iel winiketik te pajal xch'ielik soke la sjak'ik: Te winiketik te ya sk'anik te ya awak'bey pejk'ajuk yalal te ijk'atsil k'oeme te ak'botik yu'un te atate, jich ya sk'an ya awalbey: Teme buen tulan la yak' sba ta atojolik te jtate, te jo'one mero k'axem to xan jichon a. Teme la yak'beyex buen al ijk'atsil k'oeme, te jo'on mero k'axem to xan jich yalal ya kak'beyex. Teme la smajex ta nujk'ule, te jo'one ya jmajex ta najt'il ts'otbil nujk'ul te ay stak'inal sni'il. Utame, xiik te jch'iel winiketike. Ta yoxebal k'aal k'ot xan te Jeroboam sok ta spisil te yajwal lum ta stojol te muk' ajwalil Roboam, jich nix te bit'il albotike. Pero te muk' ajwalil mero tulan k'oponotik yu'un, ma ba la yich'bey ta muk' te bila albot yu'un te mamaletike. Ja' la sk'ases ta alel te bila k'opil albot yu'un te jch'iel winiketik. Jich la yal: Teme mero al te ijk'atsil la yak'beyex te jtate, ya me kak'beyex ijk'atsil te mero k'axem to xan jich yalal a. Teme la smajex ta nujk'ul te jtate, te jo'one ya me jmajex ta najt'il ts'otbil nujk'ul te ay stak'inal sni'ile, la yut. Jich ma ba la yich' ta wenta te yajwal lum te muk' ajwalil. Melel la sk'an te Kajwaltik te jich ya xk'ot ta pasele, swenta yu'un jich ya xk'ot sk'op te Kajwaltik te la yalbey te Jeroboam snich'an Nabat ta swenta sk'op te Ahías te talem ta Silo. Te k'alal la yilik ta spisilik te lum Israeletik te ma ba ich'otik ta wenta yu'un te muk' ajwalile, jich la yalbeyik: Mayukotik ta swenta te David. Mayuk bi kechel ya yak'botik te snich'an Isaí. Konik ta jnajtik ta jpisiltik Israeletik. Te David ak'a skanantay te mach'atik ay ta swenta, xiik. Jich ora bajtik ta snaik spisilik te Israeletike. Te Israeletik nainemik tey ta lumetik ayik ta sk'inal Judá, ja' to nix ajwalil yu'unik te Roboam. K'alal te Roboam la stikun te Adoram, te ja' swentainej yilel te mach'atik sujbilik ta a'tel Milot ta ch'ojel ta ton yu'un te Israeletike. Jich te muk' ajwalil Roboam ora mo ta skarreta, bajt ta anel ta Jerusalén. Jich la stoy sbaik ta stojol te sts'umbal David te Israeletik, ja' to k'alal ora to. K'alal la ya'iyik te Israeletik te cha'julix te Jeroboam, la stikunik ta ik'el swenta yu'un ya stejk'an sba ta stojol ta spisil Israeletik. Jich la yak'beyik yich' ya'tel ta muk' ajwalil ta stojol spisil Israel. Mayukix mach'a jil te jun yo'tan ta stojol te sts'umbal David, ja' xanix te sts'umbal Judá. K'alal k'ot ta Jerusalén te Roboam, la stsob Balum winik ta jmil soldadoetik tsabil yu'un ta spisil ta jchajp naetik ta sts'umbal Judá sok ta sts'umbal Benjamín, swenta yu'un ya yak'bey guerra te Israel. Yu'un jich ya sujt xan ta swenta a te yantik Israeletike. Pero k'oponot yu'un Dios te Semaías, te ja' swinik te Diose, jich albot: Albeya te Roboam snich'an Salomón te muk' ajwalil yu'un Judá, sok spisil te sts'umbal Judá, sok te sts'umbal Benjamín, sok te yantik yajwal te lum. Te jo'on ya kalbey tulan mandal te ma xju' ya yak'bey sba guerra sok te yermanotak Israeletike. Ak'a sujt'uk bael spisilik ta snaik. Melel jich chapalix ku'un, xchi te Diose. K'alal la ya'iyik te bila albotik yu'un Kajwaltik, la xch'uunik, jich sujt'ik bael jich te bit'il la yal mandal te Kajwaltike. Jeroboam la yak' ta ch'uunel lok'omba. Te Jeroboam la spas xan te lum Siquem ay ta swits k'inal Efraín, nain tey a. Patil la spas xan te lum Penuel. Pero la yal ta yo'tan: Te sts'umbal David ya xju' ya yich' xan yip yu'unik te mandalteswanej, teme spisil ora ya xbajt'ik ta Jerusalén ta yak'el milbil smajt'an Dios ta templo yu'un Kajwaltik te ants winiketike. Ya me xmonotik yu'un te Roboam te muk' ajwalil yu'un Judá, jich me ya smilonik, sok ya me sujt'ik xan ta stojol Roboam, ja' te muk' ajwalil yu'un Judá, xchi ta yo'tan te Jeroboam. K'alal la ya'iybey sk'op yantik te muk' ajwalil, la snop te ya spas cheb alal toroetik ta oro. Jich la yalbey te yajwal lum: Ja'ex Israeletik, bayal buelta k'oemex ta Jerusalén. Yo'tik li' ayix te adiosik te la slok'esex tel ta Egipto, xchi te Jeroboam. Jich jun la yak' ta Betel, yan la yak' ta Dan. Jich la sta smulik ta stojol Dios te Israeletike, melel bajt'ik te ants winiketik ta Betel sok ta Dan ta sch'uunel. Sok la spasbey toyol ch'uunjibal sok la yak' ochel ta sacerdote te mach'atik ma ja'uk levita winiketike. La yal mandal ta pasel k'in swenta sch'uunel lotil Dios ta 15 k'aal sjajchel te 8 u, jich te bit'il k'in ya yich' pasel ta sk'inal Judá. Ja' nix te Jeroboam te la xchik'bey milbil smajt'an ta skajtijib te sdiosike. Jich la spas ta Betel, la xchik'bey milbil smajt'an te slok'omba alal toroetik te ja' nix la spase. Sok la stsa' ochel sacerdoteetik yu'un te toyol ch'uunjibaletik spasoje. Ta 15 sjajch'el a te 8 u, te Jeroboam la xchik'bey milbil smajt'an te lotil Dios ta skajtijib smajt'an te ts'ajk'ubil ta Betel. Ja' yu'il te k'in la smulan yo'tan spasele. La yal ta jamal te ja' k'in swenta sch'uunel Dios yu'un Israeletik ta sk'op. Ja' nix yu'il a te mo ta skajtijib smajt'an lotil Dios ta xchik'el pom. Sbabial Sjun-Reyes, capítulo 13. Tul alwanej yu'un Dios ta Judá la stij ta k'op te Jeroboam. Te k'alal yak ta xchik'el pom ta sba skajtijib smajt'an lok'omba te Jeroboam, k'ot ta Betel jtul j-alwanej yu'un Dios jajch'em ta Judá, ja' tikunbil yu'un te Kajwaltike. Ta swenta smandal te Kajwaltik, tulan k'opoj ta swenta skontroinel te skajtijib majt'anil yu'un lok'omba, jich la yal: Ja'at skajtijib ta chik'el majt'anil, ja'at skajtijib ta chik'el majt'anil, jich ya yalbat te Kajwaltike. Ta swenta sts'umbal te David ya x-ayin jtul alal kerem, Josías sbiil ya xk'ot. Ja' me ya smilbat ta aba te sacerdoteetik ta toyol ch'uunjibaletik te yakal xchik'belik pom ta aba, sok ta aba ya me xchik' sbakel mach'atik lajemik, xchi te Kajwaltike, xchi. Ja' nix sk'aalelal a te j-alwanej la spasbey seña yu'el Dios, jich la yal: Ja' seña yu'el Dios yalojin to. Te skajtijib ta chik'el majt'anile ts'ubiltik me ya xbajt, sok te tan ay ta sba ya me xpujk' bael, xchi. Te k'alal la ya'iy te muk' ajwalil Jeroboam te bila yal te j-alwanej yu'un Dios ta skontroinel te skajtijib ta chik'el majt'anil ta Betel, tey tek'el ta xujk' skajtijib a, la sjat sk'ab k'opoj, jich la yal: Tsakaik, xi. Pero te sk'ab la sjach yu'un la yak' ta ilel te j-alwanej yu'un Dios, ma ba la sk'anix kuts'el yu'un, ora jte'ub te sk'abe. Ta ora nax jajch' ta lilajel te skajtijib ta chik'el majt'anile, ts'ubiltik ak'ot spisil, sok te tan te ay ta sba, pujk' bael, jich nix te bit'il la yal te j-alwanej ta swenta smandal te Diose. Ja' yu'un te muk' ajwalil la sk'opon te j-alwanej yu'un Dios, jich la yalbey: Wokoluk, k'oponbon te Dios awu'une, swenta yu'un ya me xlekub a te jk'abe, xi. Te j-alwanej yu'un Dios la sk'oponbey te Diose. Te sk'ab te muk' ajwalil lekub, jich nix k'ot te bit'il ay ta neelal toe. Te muk' ajwalil ora la yalbey te j-alwanej yu'un te Diose: La' me, ya xbootik ta jna, swenta yu'un ya me xwe' atebuk sok ya me kak'bat amajt'an, la yut. Pero k'opoj te j-alwanej yu'un Dios, jich la yalbey te muk' ajwalile: Manchuk teme ya awak'bon oliluk te ak'ulejal, pero ma ba ya joinat bael, ni yakuk jwe' pan sok ma xkuch' ja' tey a. Melel jich spasojon ta mandal te Kajwaltik, jich la yalbon: Ma me xawe' pan, ma me xawuch' ja', sok ma me sujt'atix tey ta be te banti ya xbaate, xi te Kajwaltike, xi. Ja' yu'un te j-alwanej yu'un Dios yan be sujt'ix bael, swenta yu'un ma teyuk sujt'ix bael a te banti beel tal ta Betel. Pero ay jtul mamal j-alwanej yu'un Dios te ja' yorail nainem ta Betel a, baaj ta stojol te snich'nabe. K'ot ta alel yu'unik te bitik la spasix ta Betel te j-alwanej yu'un Dios te talem ta sk'inal Judá, sok la yalbeyik ya'iy te statik te bi la yal yu'un te muk' ajwalile. Jojk'obotik yu'un te statik te banti beel bajt te alwanej yu'un te Diose. La yalik te snich'nab te banti beel bajt te alwanej yu'un Dios te talem ta sk'inal Judá. Jich la yal te mamale: Ta ora to chajbanbonik jburro, xi. Jich la xchajbanik. K'alal chajba, mo a te mamale. Bajt ta spat te j-alwanej yu'un Dios talem ta sk'inal Judá. Nakal ta yanil jijte k'o sta, la sjojk'obey: ¿Ja'at bal te j-alwanejat yu'un Dios talemat ta Judá? La yut. Jo'on, xi. La' me, ya xbootik ta jna, ya jwe'tik pan, xi te mamal j-alwaneje. Pero te j-alwanej yu'un Dios talem ta sk'inal Judá jich la yal: Ma xju' ya joinat, sok ma xju' ya x-ochon ta ana, sok ni ya xju' ya joinat ta we'el, ni ya xju' ya joinat ta yuch'el ja' li' to. Melel te Kajwaltik mero jamal la spason ta mandal: Ma me xawe' pan, sok ma me xawuch' ja' tey a, sok ma me teyuk ya sujt'atix a te banti beel baate, xi te Kajwaltike, xi. Pero te mamal la yak' puersa: Ja' nix jich j-alwanejon yu'un Dios, jichon te bit'ilate. Ta swenta ch'ul abat yu'un Kajwaltik la spason ta mandal te ya kik'at bael yu'un ya kak'bat awe'el awuch'el, la yut. Ja'uk me to, slot te mamale. Pero te j-alwanej yu'un Dios talem ta Judá bajt sok te mamal j-alwanej k'ot ta we'el uch'el ta sna. Pero te k'alal ayik ta we'el ta mesa a, jul tel sk'op Kajwaltik ta stojol te mamal j-alwanej te la yik' sujt'el te j-alwanej yu'un Dios talem ta Judá. Tulan k'opoj te mamale. Jich la yalbey te j-alwanej talem ta Judá: Te Kajwaltik jich la yalix: Te skaj te la ak'axintabey smandal te la yalbate, te bit'il sujt'atel ta we'el ta uch'el te banti la yalbat mandal te ma ba ya apase, ma me ba ya xmujk' abak'etal ta banti smukenal te ame atate, la yut. Te k'alal laj yo'tan ta we'el ta uch'el te j-alwanej yu'un Dios talem ta sk'inal Judá, te mamal j-alwanej la xchajbanbey sburro. Jich bajt te j-alwanej yu'un Dios talem ta Judá, pero ta be lok' ta makel yu'un kojt león choj, milot yu'un. Te sbak'etal chawal jilel ta be. Te burro sok te león choje tey la yak' sbaik ta sts'eel te mach'a lajeme. Ay k'ax beeletik la yilik te chawal ta be te mach'a lajeme. Tey to ay ta sts'eel a te león choje. K'alal k'otik ta lum te banti nainem te mamal j-alwanej yu'un te Diose, k'o yalik te bila la yilike. Te k'alal la ya'iy te mamal j-alwanej, ba yich' sujt'el tel sbak'etal te yan j-alwaneje. Jich la yal: Ja' te j-alwanej yu'un Dios, la xk'axintaybey smandal te Kajwaltike. Ja' yu'un ak'otix ta milel yu'un león choj sok laj ta pich'ulayel yu'un. Jich nix te bit'il albot yu'un te Kajwaltike, xchi. Ora la yalbey te snich'nab te yakuk xchajpanbot kojtuk burro, la xch'uunik spasel te snich'nabe. Te mamal j-alwanej yu'un Dios bajt', chawal ta be k'o sta te mach'a lajeme. Tey ayik ta sts'eel a te burro sok nix te león choje. Te león choje ma ba sti'oj te mach'a lajem, sok ma ba laj ta pich'ulayel stukel te burro. Te mamal j-alwanej yu'un Dios la sjachbey te sbak'etal te j-alwanej talem ta Judá, la smojt'es ta burro, la yik' sujt'el ta slumal swenta yu'un ya spas seña mel-o'tan sok ya smuk. La smuk ta smukenal sok la yok'etay. Jich la yal: Ay hermano, xchi. Te k'alal laj yo'tan ta smukele, jich la yalbey te snich'nab: Te k'alal ya xlajone, tey me xamukonik a te banti la jmuk te swinik Dios, tey me xawak'bonik bak'etal a te banti ay te sbak'etale. Melel puersa me ya xk'ot ta pasel te bila yal ta swenta smandal te Kajwaltik, ta swenta skontroinel te skajtijib ta chik'el majt'anil ta Betel, sok nix te toyol ch'uunjibaletik te ayik ta lumetik ta sk'inal Samaria, xi. Manchuk me jich ay, pero te Jeroboam ma ba la skejch'an te sbolile. Melel la yak' ochel xan yan sacerdoteetik tey nix ta lume, swenta yu'un ya swentainik te toyol ch'uunjibaletik. Te mach'atik la sk'anike, te Jeroboam la yak' ochel ta sacerdoteil tey ta toyol ch'uunjibal yu'un te lok'ombaetike. Ta skaj te jich nix la xch'uun lok'omba te patil alnich'anetik yu'un Jeroboam, ja' smulik k'ot sok ja' ta skaj te jk'axel lajinbot te sts'umbale. Abial sun Reyes, capítulo 14. Ahías la yal te bi ya xk'ot ta swenta Jeroboam. Jich ora te Abías snich'an Jeroboam, taot ta chamel. Te Jeroboam jich la yalbey te yinam: Baan lapa yan k'u'il te mayuk mach'a ya sna'bat aba yu'une, swenta yu'un jich ma ba ya sna'bat aba a te ja'at kinamate. Baan ta Silo. Tey nainem a te Ahías te j-alwanej yu'un Dios te la yalbon te jo'on ya x-ochon ta muk' ajwalil yu'un te nacione. Ich'a bael 10 pejch' pan, 12 jayal pan, sok jun jarra ajat chab. Baan ila awil swenta yu'un ya me yalbat awa'iy te bit'il ya xk'ot te alal kereme, xi. Jich la xchajban sba te yinam Jeroboam. Bajt ta Silo, k'ot ta sna Ahías. Te Ahías ma ba ya yilix k'inal yu'un k'unk'un yakix ta majk'el sit ta skaj te mamalixe. Pero ak'bo sna yu'un te Kajwaltik te ya xbajt ta stojol te yinam Jeroboam ta sjojk'oyel te bit'il ya xk'ot te yal yak ta chamele. Sok albot te bila sujt'ib ya yak'bey te sk'ope, sok te bit'il syantesej sba a te ya xk'ote. Te k'alal la ya'iy te Ahías te yak ta ochel bael ta ti' nail te antse, jich la yalbey: Ochan, yinam Jeroboam. ¿Bi yu'un ayanantesej aba, ya apas aba ta yan ants? Julemix ta jwenta te bi mero tulan sk'oplal ya kalbat awa'iye. Jich yu'un, sujt'an bael ta ora. Albe a te Jeroboam te jich yaloj te Kajwaltik te Dios ku'untik te israelotike: Jo'on la jtsaat lok'el ta yolil te lume, la kak'at ta ajwalil ta stojol te lum Israel ku'une. Jo'on la jpojbey te mandalteswanej te sts'umbal David swenta yu'un ja'at la kak'bat. Pero ma jichuk jun awo'tan ta jtojol te bit'il te ka'bat David. Melel te David la yak'otuk ta pasel spisil te mandaliletik ku'une, mero spisil yo'tan la st'unon. Te a'teletik yu'une mero toj ta ilel ta jsit. Yan te ja'at mero amen la awak' aba, mayuk jich la spasik te yantik neel k'axike. Ja'at mero amen awa'tel jich la awak' ilinukon. Melel la apas yantik diosetik awu'un, lok'ombajetik te pasbilik ta ultesbil tak'in, jich mayuk k'oplal k'oon awu'un. Ja' yu'un ya me kak' taluk wokol ta stojol te patil alnich'anetik awu'une. Ya me kak' lajuk spisilik te patil alnich'anetik keremetik awu'un li' ta yolil Israel. Mayuk jtuluk kuxul ya xjil. K'axel me ya jmes ta lajinel te patil alnich'anetik awu'une, jich te bit'il ya yich' mesel lok'el tsa'. Te achapomal ya xlajik ta yut lum, ya me xti'otik yu'un ts'i'etik, sok tey ya xlajik ta akiltik, ya me xti'otik yu'un ti'awal mutetik. Melel jo'on ajwalilon te jich la kalixe, xi te Kajwaltike. Te ja'at ants, jajch'an, ban ta ana, k'alal ya atek' ochel te lume, ya me xlaj te alal kereme. Jich me spisil Israel ya smel yo'tanik yu'un, sok ya me smukik. Pero ja' xanix sts'umbal Jeroboam te ya yich' mukele, melel ta spisil te snich'nab Jeroboam ja' nax te jtul lek ta sit te Kajwaltik Dios ku'untik te israelotike. Patil ya me kak' jtuluk ta muk' ajwalil ta Israel te ya slajinbey te sts'umbal Jeroboam te k'alal ay ta ajwalil a, yo'tik sok ta patil bael. Te Kajwaltik ya me syuk'ilay te Israel, jich te bit'il yip yok ja' ya swuk'ilay te jalale. Ya me sbul lok'el li' ta lekil lum te ak'bot te antiguo sme' statike, ya me sch'oj bael ta jejch muk' ja' Éufrates. Melel la spas slok'omba Asera, jich la yak' ilinuk te Kajwaltike. Te Kajwaltik ya me yak' ta k'abal te Israel ta skaj te mulil la spas te Jeroboam sok te la yak'bey spasik te lum Israel, xi te Ahías. Te yinam Jeroboam jajch ta beel, bajt. K'alal k'ot ta lum Tirsa, te k'alal la stek' ochel te sti'il te sna, laj te alal kereme. Spisil lum Israel bajt'ik ta smukel sok la yok'etayik, jich te bit'il albot yu'un Kajwaltik ta swenta te yabate, ja' te j-alwanej Ahías. Te jayeb xan sk'oplal te ya'tel Jeroboam, te la ya'iy guerra sok yantik sk'oplal ya'tel ta ajwalil, ts'ibubil ta slibroil ya'tel muk' ajwaliletik yu'un Israel. Jeroboam och ta muk' ajwalil 18 ja'wil. Te k'alal laje, ja' la sjelolin ta muk' ajwalil te snich'ane, ja' te Nadab. Ya'tel Roboam muk' ajwalil yu'un Judá. Ta Judá och ta muk' ajwalil tey a te Roboam snich'an Salomón. Ay 21 ya'wilal a te k'alal och ta muk' ajwalil. 33 ja'wil ta muk' ajwalil ta Jerusalén. Te jpam lum la stsa te Kajwaltik ta spisil ta jchajp Israel sok ta spisil ta jpam lumetik te ja' ya x-ayin tey a yutsil sbiil te Kajwaltike. Te sme' te Roboam Naama sbiil, te Amón antse. Pero te ya'tel Roboam ma lekuk ta sit Kajwaltik. K'ax jich ilin yu'un a te bit'il ilin yu'un smulik te antiguo sme' state. Ja'nix jich la spas toyol ch'uunjibaletik, la stejk'an jajch'el tonetik sok slok'omba Asera ta spisil ta bujul k'inal, sok ta spisil yanil te'etik te bayal yabenale. Ja'nix jich te winiketik ta spamal sk'inalik la spasik mulil ta sbak'etalik ta swenta yich'el ta muk' te lok'ombaetik yu'unike. La spasik spisil ta jchajp muliletik te ilaybil sba, te yakalik ta spasel te nacionetik ma ba xch'uunejik te kuxul Diose, te jk'axel la sch'oj lok'el ta stojol Israel te Kajwaltike. Ta swenta yo'ebal ja'wil yochel ta muk' ajwalil a te Roboam, te Sisac muk' ajwalil ta Egipto ba yak'bey guerra te Jerusalén. Ju' yu'un spojel te k'ulejalil ta templo yu'un Kajwaltik sok te ay ta sna muk' ajwalile. Spisil la spoj bael sok la yich' bael spisil te majk'ilik yu'un guerra te pasbilik ta oro yu'un Salomón. Te muk' ajwalil Roboam la spasbey sjelol te pasbil ta bronce. La yak'bey ta swenta te kanantaywanej soldadoetik te yakalik ta yilel te yochibal sna te muk' ajwalile. Te jujun vuelta ya xbajt ta templo yu'un Kajwaltik te muk' ajwalile, te jkanantaywanej soldadoetik ya yich'ik bael. Patil ya yak'ik xan ta sna te jkanantaywanej soldadoetike. Te jayeb xan sk'oplal te Roboam sok spisil te bitik la spase, ts'ibubil jilel ta libro yu'un te ya'tel muk' ajwaliletik ta Judá. Te Jeroboam sok te Roboam spisil ora la yak'bey sbaik guerra. Te k'alal laj te Roboam, mujk' ta smukenal sme' stat ta lum yu'un David. Naama sbiil te sme'e, ja' slumal te Amón. Patil ja' och jilel ta sjelol ta muk' ajwalil te snich'ane, ja' te Abiam. Sbabial 1 Reyes, capítulo 15. Ya'tel Abiam muk' ajwalil yu'un Judá. Te Abiam jajch ta a'tel ta muk' ajwalil ta Judá ta 36 ja'wil yochel ta muk' ajwalil ta Israel a te Jeroboam te snich'an Nabat. A'tej ta muk' ajwalil 3 ja'wil ta Jerusalén. Te sme'e Maaca sbiil, te yantsil nich'an Absalón. Te Abiam ja'nix la spas te bila muliletik la spas te stat ta neelal to. Ma junuk yo'tan la yak' sba ta stojol te Kajwaltik te Dios yu'une. Melel ma jichuk la spas te bit'il la spas te David te ja' sts'umbale. Pero ta swenta xk'uxul ta yo'tan David te Kajwaltik, la sk'an te ya to xtil xan te k'ajk' yu'un k'oem ta Jerusalén, ja' te la smojt'es jilel ta muk'ul naktijibal te snich'an te k'alal lok'e. Sok la yak'be xan yich' yip te Jerusalén. Melel te David buen toj la yak' sba ta sit Kajwaltik, sok ja' la spas te bitik lek sk'oplal ta stojol Kajwaltik yu'une. Melel te 30 kuxin mayuk bi ora te la xch'ay ta yo'tan te smandal Kajwaltik, ja' nax te bi la spasbey ta stojol te Urías te hitita winike. Te 30 kuxin te Roboam spisil ora la yak'bey sbaik guerra sok te Jeroboam, sok la spasik guerra te Abiam sok te Jeroboam. Te jayeb xan sk'oplal te Abiam sok te bitik la spas, ts'ibubil ta libro yu'un ya'tel muk' ajwaliletik yu'un Judá. Te k'alal laj te Abiam, la smukik ta lum yu'un David. Patil ja' och jilel ta sjelol ta muk' ajwalil te snich'ane, ja' te Asa. Ya'tel Asa muk' ajwalil yu'un Judá. Te Asa och ta muk' ajwalil ta Judá, 5 ja'wil yochel ta muk' ajwalil ta Israel a te Jeroboam. 36 ja'wil ta ya'tel ta muk' ajwalil ta Jerusalén te Asa. Maaca sbiil te yinam smame, ja' te yantsil nich'an Absalón. Te ya'tel te Asa lek ta sit te Kajwaltik, ja' jich te bit'il la spas te antiguo sme' stat, ja' te David. La sten lok'el ta sk'inal te winiketik yakalik ta spasel mulil ta sbak'etalik swenta yich'el ta muk' te lok'ombaetik yu'unike. La xch'ay spisil te lok'ombaetik kuybilik ta Dios te pasbil yu'un te sme' state. Sok la slok'esbey ya'tel te antsil ajwalil, ja' te Maaca, yu'un la yak' ta pasel slok'omba Asera. Te Asa la sjin te lok'omba sok la xchik' ta be ja' yu'un Cedrón. Manchuk teme ma ba la sjin te toyol ch'uunjibaletik, te Asa spisil ora jun yo'tan la yak' sba ta stojol te Kajwaltike. La yak' ta templo yu'un Kajwaltik spisil te oro sok te plata, jich te bit'il la yak'bey Kajwaltik te state. Te Asa sok Ben-adad la schap sk'opik. Spisil ora la yak'bey sbaik guerra te Asa sok te Baasa te muk' ajwalil yu'un Israel. Te k'alal ba yak'bey guerra te Judá te Baasa, la spasbey sjoyob sts'ajkul te lum Ramá, swenta yu'un jich kanantaybil a te sbelal Jerusalén. Jich mayuk mach'a ya xju' yu'un ya xk'ax sk'opon sba sok te muk' ajwalil ta Judá. Te Asa la stsob spisil te oro sok te plata te ay to ta yawil ta templo yu'un Kajwaltik sok te ay ta sna ajwalile. La stikun abatetik yu'un ba yak'beyik te Ben-adad te ja' muk' ajwalil yu'un Siria, te nainem ta lum Damasco. Te Ben-adad snich'an Tabrimón, ja' smam te Hezón, albot bael yu'un te Asa. Ja' lek ya jchap jk'optik jich te bit'il la spasik te jtatike. La jtikunbat amajt'an oro sok plata swenta yu'un ya me alajinbey sk'oplal te bi achapoj sok Baasa te muk' ajwalil yu'un Israel. Jich ma ba ya yuts'inonix a. Ya me xlamaj k'inal ka'ay, la yut bael. Te Ben-adad la sch'uunbey te bi albot yu'un te muk' ajwalil Asa. Jich la stikun te capitanetik yu'un soldadoetik ba yak'bey guerra te lumetik yu'un Israel. Jich la stsal te Ijón, Dan, Abel-bet-maaca, spamal Cineret, sok spisil bael te sk'inal Neftalí. K'alal la ya'iy te Baasa la yijk'itay jilel spasel sts'ajk'ul te Ramá sujt bael ta Tirsa. Jich te muk' ajwalil Asa la stikun ta ik'el spisil te yajwal Judá. Ma me ayuk mach'a ya xjil. K'alal la stsob sbaik, la stikun ta ich'el jajch'el ta Ramá te tonetik sok te'etik te k'an tuunuk yu'un te Baasa ta spasel sts'ajk'ul te lume. Te muk' ajwalil Asa ja' la spasbey sjoyob sts'ajk'ul a te lum Geba ta sk'inal Benjamín sok te lum Mizpa. Laj Asa. Te jayeb xan sk'oplal te Asa, te yutsil sk'oplal yat'el, te bitik yan la spas, sok te la spas lumetik, spisil ts'ibubil ta libro yu'un yat'el muk' ajwaliletik ta Judá. Te k'alal mamalix a te Asa, tsakot ta chamel ta yakan. Te k'alal laj, la smukik ta lum yu'un David te banti mukulik te antiguo sme' state. Ja' la sjelolin ta muk' ajwalil te Josafat, te ja'nix snich'ane. Yat'el Nadab, muk' ajwalil yu'un Israel. Te k'alal cheb ja'wil yochel ta muk' ajwalil ta Judá a te Asa, och ta muk' ajwalil yu'un Israel te Nadab te snich'an Jeroboam. Cheb ja'wil jalaj ta yat'el te Nadab. Pero te bitik la spas mero amen ta sit Kajwaltik. Ja'nix la spas te bitik muliletik la spas te state. Jich la yak' ta mulil te israeletike. Pero te Baasa snich'an Ahías, te ay ta swenta te sts'umbal Isacar, la stsob swinik. La sut sba ta stojol Nadab, jich la smil ta Gibetón. Te lum filisteo te yak ta sjoytayel ta guerra te Nadab sok spisil te soldado israeletike. Te Baasa la smil te Nadab ta yoxebal ja'wil yochel ta muk' ajwalil yu'un Judá a te Asa, ja' och ta sjelol ta muk' ajwalil. Te k'alal bi ora och ta muk' ajwalil, ora la smilbey te mach'atik ay yu'un te Jeroboam. Jichnix te bit'il neel yaloj te Kajwaltik ta swenta te Ahías te talem ta Silo. Te Baasa jk'axel la slajinbey te mach'atik ay yu'un te Jeroboam, mayuk kuxul ajil ni jtuluk. Te bit'il jich k'ot, ja' ta swenta te muliletik la spas te Jeroboam te la yak'bey sta smulik te israeletike. Jich la yak' ilinuk te Kajwaltik te Dios yu'un Israel. Te jayeb xan sk'oplal te Nadab sok spisil te bitik la spas, ts'ibubil ta libro yu'un yat'el muk' ajwaliletik yu'un Israel. Te Asa sok te Baasa muk' ajwalil ta Israel, spisil ora la yak'bey sbaik guerra. Yat'el Baasa muk' ajwalil yu'un Israel. Ta yoxebal ja'wil yat'el ta muk' ajwalil ta Judá a te Asa, te Baasa snich'an Ahías jajch ta a'tel ta muk' ajwalil ta Tirsa ta stojol spisil Israel. Ja' 18 ja'wil ta a'tel ta muk' ajwalil te Baasa. Pero te yat'el te Baasa mero amen ta sit te Kajwaltike. Yu'un ja'nix la spas te bitik muliletik la spas te Jeroboam te la yak'bey sta smulik te israeletike. Sbabial sjun Reyes, capítulo 16. Te Kajwaltik la sk'opon te Jehú snich'an Hananí swenta yu'un ya yalbey sk'oplal te Baasa te amen yat'ele. Jich la yal: Albea te Baasa, jo'on la jtamat jajch'el ta ts'ubil lum, la kak'at ta jwentainwanej yu'un Israel, ja' te lum ku'une. Pero ja'nix jich la apas te bit'il la spas te Jeroboam. La awak'bey sle smul te Israel, ja' te lum ku'une. La awak'ix ilinukon yu'un te muliletik la apasixe. Ja' yu'un, Baasa, ya me jlajinat sok te mach'atik ay awu'une. Jichnix ya jpasbat te bit'il la jpasbey te mach'atik ay yu'un te Jeroboam snich'an Nabat. Mach'auk achapomal te ya xlaj ta lum, ya me xti'otik yu'un jts'i'etik. Teme ta akiltik ya xlajike, ya me xti'otik yu'un jti'awal mutetik. Ya me awut, xi. Te jayeb xan sk'oplal te Baasa, sok te bitik la spas, sok te bitik bayal sk'oplal la spase, ts'ibubil ta libro yu'un yat'el muk' ajwaliletik ta Israel. K'alal laj te Baasa, la smukik ta Tirsa. Patil ja' och ta sjelol ta muk' ajwalil te snich'an, ja' te Ela. Ta swenta te j-alwanej yu'un Dios Jehú snich'an Hananí, te Kajwaltik la yalbe ta jamal te bi ya xk'ot ta stojol te Baasa soknix te mach'atik ay yu'un. Skaj te ma lekuk ta sit Kajwaltik te bitik la spase. Te Baasa la yak' ilinuk te Kajwaltik, melel lom amen te yat'ele. Ja' pajal sok te yat'el Jeroboam sok mach'atik ay yu'un, ja' te lajinotik yu'un te Kajwaltike. Yat'elik ta muk' ajwalil Ela sok Zimri ta Israel. Ta 26 ja'wil yochel ta muk' ajwalil ta Judá a te Asa, te Ela snich'an Baasa och ta muk' ajwalil. Pero te Zimri tul yabat te jajwentaywanej yu'un olil te karretaetik yu'un guerra, la sut sba ta stojol. Ay jun k'aal te Ela ay ta Tirsa ta sna Arsa, mayordomo yu'un. Och ta yuch'el, ja' to k'alal ya kub. Ora k'ot te Zimri la smil, ja' och ta sjelol ta muk' ajwalil. Te jich k'ot ta pasel, ja' 27 ja'wil yat'el ta muk' ajwalil ta Judá a te Asa. Te k'alal jajch ta mandalteswanej ta muk' ajwalil te Zimri, la smil spisil te mach'atik ay yu'un te Baasa. Ma'yukix kuxul jilel ni jtuluk winik, ni xchapomal, ni ja'uk te mach'a jun yo'tan soke, te ya xju' ya sujtesbey spakole. Jich la slajinbey te mach'atik ay yu'un Baasa te Zimri, jichnix te bit'il jamal albot sk'oplal yu'un Kajwaltik te bila ya xk'ot ta stojole. Te ja' albot yu'un Jehú te j-alwanej yu'un Dios. Ja' ta swenta spisil te muliletik la spasik te Baasa sok te snich'ane, ja' te Ela, sok te la yak'ik yaluk ta mulil spisil te israeletike. La yak' ilinuk te Kajwaltik te Dios yu'un Israel ta skaj te xch'uunel lok'ombaetike. Te jayeb xan sk'oplal te Ela sok spisil te bila spase, ts'ibubil ta libro yu'un yat'el muk' ajwaliletik yu'un Israel. Ta 27 ja'wil yat'el ta muk' ajwalil yu'un Judá a te Asa, te k'alal te soldado israeletik ayik ta campamento yu'un ya yak'bey guerra te lum Gibetón yu'un filisteoetik, te Zimri och ta muk' ajwalil ta Tirsa. Pero jip nax 7 k'aal te ay ta muk' ajwalil te Zimri, melel ja'nix ta sk'aalelal a te ayik ta campamento te soldadoetik, la ya'iyik te la sut sba ta skontroinel te muk' ajwalil te Zimri sok te la smilix te ajwalile. Tey nix ta scampamento te soldadoetik la yak'beyik yat'el ta muk' ajwalil yu'un Israel te Omri, general yu'unik te soldadoetike. Te Omri sok ta spisil te soldado israeletik la yijkitayik jilel te Gibetón te yakalik yak'el guerra, ja' och yak'beyik guerra te lum Tirsa. K'alal la yil te Zimri te ju'ix ta pojel yu'unik te lume, och bael ta anel ta yutil spalacio. La yak'bey sk'aal te sna, tey laj ta k'ajk'el a. Jich k'ot ta pasel ta skaj te smul la sle sok te bitik amen la spas ta sit te Kajwaltike. Melel ja'nix la spas te muliletik la spas Jeroboam te la yak'bey sta smulik te israeletike. Te jayeb xan sk'oplal te Zimri sok te sk'oplal te bit'il la sut sba ta skontroinel te muk' ajwalil Ela, ts'ibubil ta libro yu'un yat'el muk' ajwaliletik ta Israel. Yat'el Omri muk' ajwalil yu'un Israel. Te lum Israel cha'chajp la yak' sba. Te chajpe la yak' sba ta swenta Tibni te snich'an Ginat, yu'un ya sk'anik te ya x-och ta muk' ajwalil. Te yantike la yak' sbaik ta swenta Omri. Pero te swiniktak Omri ju' yu'unik stsalel te swiniktak Tibni te snich'an Ginat. Laj te Tibni, och ta muk' ajwalil te Omri. Te Omri k'alal och ta muk' ajwalil ta Israel, Ay 320 ja'wil yat'el ta muk' ajwalil ta Judá a te Asa. Te Omri 18 ja'wil jalaj ta yat'el ta muk' ajwalil, ja' ajtaybil sok te 6 ja'wil a'tej ta Tirsa. La smanbey te Semer te wits yu'un Samaria, 620 kilo plata la stoj. Tey la spas jpam lum a te joytaybil ta ts'ajke. Samaria sbiil k'ot yu'un te lume. Skaj te Semer sbiil te winik la xchon te witse. Te yat'el te Omri mero ma lekuk ta sit te Kajwaltike. K'axem to xan jich sbolil a te bit'il yantik muk' ajwaliletik neel k'axike. Melel ja'nix la spas te bitik muliletik la spas te Jeroboam te snich'an Nabat, te la yak'bey sta smulik te israeletike. Ta swenta te lok'ombaetik sdiosinejik la yak' ilinuk te Kajwaltik Dios yu'un Israel. Te jayeb xan sk'oplal te Omri, te yat'el sok te bitik bayal sk'oplal la spas, ts'ibubil ta libro yu'un yat'el muk' ajwaliletik ta Israel. K'alal laj te Omri la smukik ta Samaria, ja' och sjelolin ta muk' ajwalil te Acab te snich'ane. Yat'el Acab muk' ajwalil yu'un Israel. Ta 18 ja'wil yat'el ta muk' ajwalil ta Judá a te Asa, och ta muk' ajwalil ta Israel te Acab te snich'an Omri. Jalaj 22 ja'wil ta muk' ajwalil ta stojol Israel ta lum Samaria. Pero te yat'el mero ma lekuk ta sit te Kajwaltik. K'axem to xan jich a te bit'il la spasik te yantik muk' ajwaliletik neel k'axike. Melel mayuk sk'oplal ta yo'tan te la spas te muliletik la spas te Jeroboam snich'an Nabat. K'axem to xan jich a te bit'il la spas te Acabe, k'alal nujbin sok Jezabel yantsil nich'an Et-baal muk' ajwalil ta Sidón. Jich jajch' ch'uun sok jajch' yalbe wokol te Baal. La spasbey skajtijib ta chik'el smajt'an sok la spas templo yu'un Baal ta Samaria. Sok la spasbey slok'omba Asera, jich la yak' ilinuk te Kajwaltik te Dios yu'un Israel. K'ax jich a te bit'il la yak'ik ilinuk te yantik muk' ajwaliletik te neel k'axemik yu'une. Ta yorail Acab te Hiel talem ta Betel la scha'pas xan te lum Jericó. Ta swenta te bit'il la sjajch pasel te sts'ajkule, laj te Abiram te sba snich'ane. Sok ta swenta te bit'il la yak' te puertaetik yu'un te sts'ajkule, laj te ijts'inal kerem te Segub sbiile. Jich nix te bit'il yaloj te Kajwaltik ta swenta Josué snich'an Nun. Sbabial sjun Reyes, capítulo 17. Elías la yal te ma xtal ja'al. Te j-alwanej yu'un Dios Elías, te talem ta Tisbe te ay ta sk'inal Galaad, jich la yalbey te Acab: Ya kalbat ta jamal ta stojol Kajwaltik Dios yu'un Israel, te yakon ta abatinel yu'une, te ma ba ya xtal ja'al che-oxeb ja'wil baele, sok ni yakuk xtal tel ts'ujul. Ja' to teme jo'on ya kale, la yut. Ja' yu'un te Kajwaltik jich la yalbey te Elías: Lok'an bael, baan ta stojol slok'ib k'aal, baan nak'a aba ta be ja' yu'un Querit te ay ta stojol muk' ja' Jordán. Tey me ya awuch' ja' ta be ja', sok la jpasix ta mandal te jojetik te ya yich'bat bael awe'ele, xchi te Kajwaltike. Te Elías la spas te bila albot yu'un Kajwaltik, bajt ta nainel ta nopol be ja' Querit ta stojol slok'ib k'aal yu'un te muk' ja' Jordán. Te jojetik ich'bot bael pan sok ti'bal ta jujun sab sok ta jujun xmal k'aal. Ja' la yuch' te yalel be ja'e. K'alal k'ax che-oxeb k'aal, tub te ya'lele, yu'un ma ba la yak' ja'al tey a. Elías sok meba ants ta lum Sarepta. Te Kajwaltik jich la yalbey te Elías: Jajch'an, baan ta lum Sarepta te ay ta sk'inal Sidón, tey ya x-a'inat a. La jpasix ta mandal jtul meba ants te tey nainem a, ya me yak'bat awe'el, xchi sk'oplal. Te Elías jajch bael, bajt ta Sarepta. K'alal k'ot ta yochibal lum, la yil jtul meba ants yak ta stsobel si'. La yik' tel jich la yalbey: Wokoluk, ich'bon tel jtebuk ja' ta vaso yu'un ya kuch', la yut. Ya kich ta bael ta yich'el tel a te ja'e. Te Elías la yik' xan tel, jich la yalbey: Wokoluk, ich'bon tel sok jpejchuk wa, la yut. Albot yu'un te antse: Ya kalbat ta jamal ta stojol te ajwalil te Dios awu'une, te ma'yuk waj ku'un. Melel ja' xanix ch'in jojp harina ay ku'un ta oxom sok jteb xan aceite ta jarra. Ja' yu'un ya kalon ta stsobel si', ya xba jpas yu'un ya jwe' sok kal. Ja' slajibalix te ya jwe' soke, patil ya me xlajunix ta wi'nal sok a, xi'. Albot yu'un te Elías: Ma xiwat, baan chajbanat te bila awalixe. Pero sbabial ya apasbon jpejchuk ch'in waj a te harina ay awu'une. Ya me awich'bon tel, patil ya me apas xan yan yu'un ya awe' sok yu'un ya swe' te awale. Melel te Kajwal te Dios yu'un Israel yaloj te ma ba ya xlaj te harina ay ta oxom sok ma ba ya xlaj te aceite ay ta jarra. Ja' to te k'alal ya yak' xan taluk ja'al ta balumilal te Kajwale, xi' te Elíase. Te meba ants ba spas te bila tikunot ta spasel yu'un te Elías. Te meba ants sok te yal sok nix te Elías bayal k'aal ay swe'elik. Ma ba laj te harina ay ta oxom sok ni ja'uk laj te aceite ay ta jarra, jich nix te bit'il albot yu'un Kajwaltik ta swenta te Elías. K'alal k'ax bael k'aal, taot ta chamel te yal te meba antse. Mero bats'ej yu'un te tulan chamel, ma ju'ix ya yich' ik' yu'un. Te meba ants jich la yalbey te Elías: Swinik Dios, ¿bi awentaon? ¿Tal bal awak'bon xan jna' te jmule sok tal bal awak' lajuk te kale?, la yut. Ak'bon tel te ach'in kereme, xi' te Elías. La stsakbey jajch'el te yal te meba ants, la yik' moel ta cuarto te banti nainem, k'o smejtsan ta swayib. Patil tulan la sk'opon te Diose: Kajwal Dios ku'un, ¿ya bal awak'bey swokol jiche te meba ants te julemon ta snae, te la awak'bey lajukix te yale?, xi'. Ora nax la spajk'an sba oxeb vuelta ta sba te alal kereme. Jich la yalbey ta tulan te Kajwaltik: Kajwal Dios ku'un, ya kalbat wokol, ak'a cha'kuxuk te alal kereme, xi'. Te Kajwaltik la yich'bey ta wenta te sk'op te la yal wokol te Elías, la yak' cha'kuxuk te alal kereme. Te Elías ora la spet, la yik' jajch'el tey ta scuarto, la yik' koel ta sba kajal na, la yak'bey ta sk'ab te meba ants te yale, jich la yalbey: Ilawil te awale, kuxulix, la yut. Te ants jich la yal: Yo'tik la jna'ix te mero melel te swinikat Dios, sok te bila ya awal ja' smelelil sk'op te Kajwaltike, xi'. Sbabial 1 Reyes, capítulo 18. Elías ba stejk'an xan sba ta stojol Acab. Jich k'ax bael te k'aale, ta yoxebal ja'wil ta patil te Kajwaltik la sk'opon te Elías, jich la yalbey: Baan ta stojol te Acab, yu'un ya kak' talukix ja'al ta sba balumilal, la yut. Te Elías ba ta stojol te Acab, te wi'nal ta Samaria mero tulan ay. Te Acab la yik' tel te Abdías te mayordomo yu'un, te mero xch'uunej ta spisil yo'tan te Kajwaltike. Te k'alal te Jezabel jajch' mil te j-alwanejetik yu'un Kajwaltik, te Abdías la snak' ta cheb nail ch'en 25 ta jtul j-alwanejetik, cha'chajp la yak', 72 ta jtul ta jujun nail ch'en, la yak'bey swe'elik te bay k'alal tuun yu'unike. Te Acab jich la yalbey te Abdías: Ya xba jbentaytik ta spamal te k'inal sok spisil te jujun slok'ib ja' sok te muk'ul ja'etike. Ya kiltik teme ay ya jtajtik ak yu'un ya kak'bey swe'ik te caballoetik sok te mulaetik, swenta yu'un jich ma ba ya xlajik a. Melel teme ya xlajike, mayukix chambalametik ku'untik ya xjilotik, xi. Jich la schapik te banti ya xbajt'ik ta jujuntul ta spamal te k'inal. Te Acab toj bael ta yan be. Jich uuk te Abdías yan be abajt'. Ta be lok' ta tael yu'un Elías te Abdías. K'alal la sna'bey sba, la stinan sba koel k'alal ta lum ta stojol, jich la yal: Ja'at te kajwal Elíasate, xi. Jo'on, xi te Elías. Sok jich la yal xan: Baan albea te awajwal te li' ayone, xi. Jich la yal te Abdías: ¿Bi fal ta jpasoj te ya awak'on ta sk'ab Acab yu'un ya smilon? Yakal ta jamal ta stojol te Dios ku'untik te mayuk ni junuk lum ni ta junuk nación te banti ma ba stikunejat ta leel te Kajwale. Te banti albil te ma ba chikanat, te Kajwal la yak' te ya yalik ta jamal ta stojol te Dios te melel ma ba yilojat. Yo'tik ya awalbon te ya xboon ta yalbeyel te Kajwal te li' ayate. Te bi ya xk'ot ta pasele, ja' teme la kijkitayat jilel, te espíritu yu'un te Kajwaltik ya me yik'at bael ta banti ma jna'e. Te k'alal ya xba kalbey ya'iy te Acab, teme ma ba ya staate, jich me ya smilon awu'un. Te jo'on awa'baton k'alal to ta jkeremil spisil ora kich'oj ta muk' te Kajwaltike. ¿Ma bal ayuk awa'iyoj te bi la jpas te k'alal te Jezabel yak ta smilel a te j-alwanejetik yu'un te Kajwaltike? Melel la jnak' 25 ta jtul, 72 ta jujujchajp. La kak' ta nail ch'en sok la kak'bey swe'elik te bay k'alal tuun yu'unike. Yo'tik ya awalbon te ya xboone, te ya xba kalbey te Kajwal te li' ayate. Ya me smilon yu'un, xi. K'opoj te Elías. Mero jk'axel jamal ya kal ta stojol Kajwaltik te spisil ya xju' yu'un sok te ja' ya abaton, te yo'tik nix ya xba jtejk'an jba ta stojol Acab, xi. Te Abdías ba sle te Acab, k'o yalbey ya'iy. Te Acab ba sta sba sok te Elías. K'alal la yil jich la yalbey: ¿Ja'at bal te awak'bey swokol te Israele? La yut. La sjak' te Elías: Te jo'on ma ja'uk ya kak'bey swokol Israel. Ja'at sok te mach'atik ay awu'un te ya awak'bey swokol te Israele. Melel la ach'ay ta awo'tanik te mandaliletik yu'un te Kajwaltik. Ja' bajt ta awo'tan sch'uunel te lok'ombaetik yu'un Baal. Yo'tik tikunat ta tsobel spisil te Israeletik. Ak'a ba stsob sbaik ta wits Carmelo. Sok nix te 72 xcha'bajk' ta jtul j-alwanejetik yu'un Baal, sok te jbajk' j-alwanejetik yu'un Asera te swenteynej Jezabel, la yut. Elías sok j-alwanejetik yu'un Baal. Te Acab la stikun ta ik'el te Israeletik sok la stsob te j-alwanejetik ta wits Carmelo. Te Elías snoptsaj bael ta sts'eel te lume, jich la yal: ¿Jayeb xan ora jich ya x-ainex te bit'il ayexe te cheb awo'tanike? Teme ja' mero Dios te Kajwaltik, ja' me xat'unik jiche. O teme ja' te Baal, ja' ya sk'an ya at'unik jiche, xi te Elías. Te lume ma jbaluk la sjak'. Te Elías k'opoj xan, jich la yal: Jo'on xanix jtukel kuxulon te j-alwanejon yu'un te Kajwaltike. Yan te j-alwanejetik yu'un Baal ay 72 xcha'bajk' stukelik. Lek ay jiche, ak'a yak'botik cheb toroetik, ak'a stsaik jkojtuk, ak'a sesanik, ak'a yak'ik ta sba si', pero ma me ba ya stsumbeyik sk'aal. Jich te jo'one, ya me jpas te yan toro, ya me kak' ta sba si', pero ja' nix jich ma ba ya jtsumbey sk'aal. Ya me xjajch' ak'oponik te diosetik awu'unike, jichon uuk ya me jk'opon te Kajwale. Te mach'a diosil te ya sjak'e, te ya stikun tel k'ajk', ja' me te mero Dios abi, xi te Elías. Buen lek te bila la awale, xi'ik ta spisilik te lume. Te Elías jich la yalbey te j-alwanejetik yu'un Baal: Tsaaik jkojtuk toro, ja' sbabial xapasik, melel ja' tsobolex. Patil ya me ak'oponik te Dios awu'unik, Pero ma me xatsunbeyik sk'aal, xi te Elías. Jich la yik'ik te toro ak'bot ta swentaik, la spasik. Ta sab k'alal ta olil k'aal yakal sk'oponbelik te Baal, jich yakalik ta yalel: Baal, jak' ajk'optik, xiik. Xwilawetik ta sjoyobal ta skajtijib ta chik'el majt'anil yu'unik te la spasike, pero ma'yuk ya xchiknaj sk'op ta sjak'el te Baal. Ta nopol olil k'aal jajch ta slabanel te Elías, jich la yal: Tulan xawawtayik te melel ja' Dios, teme repente ma ba jochol, o teme baem ta tsa'nel, o lok'em bael, o teme wayale, tijel me ya sk'an, xi te Elías. La yak'ik xan puersa ta aw, sok jajch yejch'entes sbak'etalik ta cuchilloetik, jich nix te bit'il skostumbreik, ja' to te la yatin sch'ich'elik ta skojt'olik. Pero k'alal k'ax ta olil k'aal, manchuk me tey yakalik ta aw a, sok tey yakalik ta wilawetel jichuk mach'a ma sna' k'inal, ja' to te k'alal la sta yorail ya yich' ak'el milbil smajt'an te Kajwaltik, pero ma'yuk chiknaj sujt'ib te sk'opike. Ma'yuk mach'a la sjak', sok ni ayuk mach'a la ya'iy. Ja' yu'un te Elías jich la yalbey ta spisil te mach'atik ayik tey a: La', nojptsajanik tel ta jtojol, xi. Spisil te mach'atik tey ayik a, nojptsaik bael ta stojol. Te Elías jajch' schajpan xan te skajtijib chik'bil smajt'an Kajwaltik te jinemixe, la stsak 12 tonetik jich te bit'il yajtalul te jayeb ta jchajp te snich'nab Jacob, te la yal te Kajwaltik te Israel sbiil ya xk'ote. La spasbey skajtijib ta chik'el milbil smajt'an Kajwaltik a. La sch'ak ta jok'el ta sjoylejal te skajtijib, jich te bit'il ya x-och jtab litro yawalel te jichuke. Patil la schajban te si'e. K'alal chajbat te si', la sesan te toro, la yak' moel ta ba si'. K'alal chapalix a, jich la yal: Nojesaik chaneb k'ib ja', malbeyaik ta sba te ti'bal yu'un smajt'an Kajwaltik sok te si'ile, xi. La yak'bey xan spasik ta schebal vuelta sok ta yoxebal vuelta. Jich la sch'uunik spasel. Te ja' okin ta sjoyobal te skajtijib ta chik'el milbil smajt'an Kajwaltik sok noj ta ja' te ch'akbil ta jok'ele. K'alal la sta yorail te ya yich' ak'el te chik'bil majt'anile, te j-alwanej Elías noptsaj bael, jich la yal: Kajwal, Dios yu'un Abraham, Isaac sok Israel, ak'a ta na'el yo'tik te ja'at Diosat atukel sok te jo'on awa'baton, sok ak'a ta na'el te ja'at nix atikunejon ta spasel te bitik yakalon ta spasele. Jak'bon jk'op, Kajwal, jak'bon jk'op. Swenta yu'un ya me sna'ik a te mach'atik li' ayik te ja'at te Diosate, sok te ya awik' xan te yakuk xcha'sujt'ik xan ta atojole, xi. Ta ora nax la yak' koel tel k'ajk' te Kajwaltik, la xchik' ta skojt'ol te milbil majt'anile sok te si', sok nix te tonetik, te ts'ubil lum, sok la slajin te ja' ay ta sjoyobale. K'alal la yilik te bi k'ot ta pasel, spisilik te mach'atik tey ayik a, la stinan sbaik koel k'alal ta lum, jich la yalik: Ja' Dios te Kajwaltik, melel ja' nix Dios stukel a te Kajwaltike, xiik. Ja' yu'un jich albotik yu'un te Elías: Tsakaik te j-alwanejetik yu'un Baal, ma me xkol jtuluk, xi. Te mach'atik tey ayik a, la stsakik. Te Elías la yik' bael ta be ja' Cisón, tey k'o smil a. Elías la sk'anbey Dios te ya xtal ja'al. Patil te Elías jich la yalbey te Acab: Baan ta we'el ta uch'ajel, melel ya xchiknajix sk'op te tulan ja'ale, la yut. Te Acab bajt ta we'el ta uch'ajel. Pero te Elías mo' bael ta mero stoyolil sba te wits Carmelo. K'o skejan sba, la stinan koel sjol k'alal ta sjol yakan. La yalbey te yabate: Ban ilawil bael ta stojol mar, la yut. Jich ba yil. Patil jich la yal: Mayuk bi chikan, xi. Pero pasotchan ta mandal yu'un Elías. Baan jukebuk buelta, xi sk'oplal. Ta sjukebal buelta sbael a te abate, jich la yal: Tey ta mar yak ta muel tel ch'in tokal, jich smuk'ul te bit'il te k'abale, xi. Te Elías jich la yal: Baan albe a te Acab, ak'a yak'bey skaballoil te skarreta, ak'a bajtukix, swenta yu'un ma me xmakot yu'un ja'al, xi. Te Acab mo ta skarreta, bajt ta Jezreel, ja' yorail yakix ijk'ubel k'inal yu'un tokal sok ik' ta ch'ulchan, jich tal buen tulan ja'al. Te Elías ak'bot yip yu'un te Kajwaltik, jich la stoyexan moel ta chukel te snajt'il k'u', jich bajt ta animal k'alal ta Jezreel, ja' neel k'ot, ja' patilix k'ot te Acab. Sbabial Sunreyes, capítulo 19. Elías an bael ta wits Horeb. Te Acab la yalbey spisil te Jezabel te bitik la spas te Elías, sok te bit'il la smil te j-alwanejetik yu'un Baal. Te Jezabel la stikun ta alel te Elías: Teme ja'at Elíasat, te jo'on Jezabelon. Ak'a yak'bon tulan castigo te diosetik, teme pajel ta jichilan ora te ma jichuk ya jpasbat awuk te bit'il la apasbey te j-alwanejetike, xi. Elías la ya'iy te nopol ya xlajix ta milele, swenta yu'un jich ma xlajinbot xkuxlejal a. Bajt ta lum Beerseba te ay ta sk'inal Judá. Tey la yijk'itay a te yabate. Te Elías toj bael ta jochol takin k'inal, sjunal k'aal been, ja' to k'o snajk'an sba ta ye'tal retama te', mero yo'tanuk ya xlajix. Jich la yal: Tik'ix a Kajwal, lajinbonix te jkuxlejale, ja' más lek te ya xlajone, jich bit'ilajik te antiguo jme' jtate, xi. La smejtsan sba ta ye'tal retama te', och swayel. Pero k'ot jtul ch'ul abat, tijot yu'un, jich albot: Jajch'an, we' aba, xi sk'oplal. Te Elías la yil ta sjoyobal, ta nopol sjol, la yil ay wa te wo'bil ta sba ak'al sok jun ch'in jarra ja'. Te Elías jajch', och ta we'el, patil way xan. Pero te ch'ul abat yu'un te Kajwaltik cha'tal xan ta stojol swenta xchebal buelta. Jul xan ta tijel yu'un, jich albot: Jajch'an, we'an xan. Teme ma ba we'ate, mero najt me ya awa'iy te beele, xi. Te Elías jajch', och ta we'el ta uch'ajel. Te we'elil ak'bot yip yu'un, been 40 k'aal sok 40 ajk'ubal, ja' to k'ot k'alal ta Horeb, ja' te wits yu'un te Diose. K'alal k'ot, och bael ta nail ch'en, tey k'ax yu'un a te ajk'ubale. Pero te Kajwaltik k'oponot yu'un, jich albot: ¿Bi ya apas li' to, Elías? xi sk'oplal. La sjak' te Elías: Mero bayal ak'oplal ya ka'iy ta ko'tan, Kajwal Dios te spisil ya xju' awu'une. Melel te jlumal Israeletik la xch'ayix ta yo'tanik te bila achapoj soke. La sbusk'inikix ta jinel te skajtijib amajt'an te banti ya yich' chik'ele, sok la smilik ta puñal te j-alwanejetik awu'une. Tukel xanix jilemon, pero ya sleonik yu'un ya slajinbonik jkuxlejal uuk, xi te Elías. Te Kajwaltik jich albot yu'un: Lok'an tel ta fuera, tey xa tejk'an aba ta jtojol ta sba te witse, xi sk'oplal. Ja'nix yorail a k'ax te Kajwaltike. Tal mero tulan ik' sok buen tulan yip te la swuy te witstikile sok wuy te tonetik ta stojol Kajwaltik. Pero te Kajwaltik ma ba tey ay a ta ik'e. K'alal k'axix a te ik'e, tal nijk'el. Pero ja'nix jich ma ba tey ay a te Kajwaltik ta nijk'ele. K'ax nax a te nijk'ele, tal k'ajk', pero ma ba tey ay a te Kajwaltike. Pero k'alal k'axix a te k'ajk'e, ay bila chiknaj ta a'yel, buen k'unk'un xlamet yutsil sk'op. K'alal la ya'iy te Elías, la smak sit ta smeyil pak', lok' tel ta sti'il te nail ch'ene. Jich ora jul k'op ta stojol te jich la yal: ¿Bi ya apas, Elías? xi. La sjak': Mero bayal ak'oplal ya ka'iy ta ko'tan, Kajwal te Diosat te spisil ya xju' awu'une. Melel te jlumal Israeletik la sch'ayix ta yo'tanik te bila chapal awu'un soke. La sbusk'inikix ta jinel te skajtijib ta chik'el amajt'ane sok la smilikix ta puñal te j-alwanejetik awu'une. Jtukel xanix jilemon, pero ya sleonik yu'un ya smilonik uuk, xi. Jich albot yu'un te Kajwaltik: Baan, sujt'an bael ta be te banti talat, k'alal ta jochol takin k'inal ta nopol lum Damasco. Baan, ak'beya aceite ta sjolik swenta seña te ya x-och ta muk' ajwalil ta Siria te Hazael. Sok te Jehú te smam Nimsi te ja' ya x-och ta muk' ajwalil ta Israel. Sok nix te Eliseo te snich'an Safat ta lum Abel-mehola, ak'beya aceite ta sjol swenta seña te ya x-och ta j-alwanej ta swenta ajelol ya xjil. Jich yu'un te mach'a ya xkol ta spuñal Hazael, ja' me ya smil te Jehú. Sok te mach'a ya xkol ta spuñal te Jehú, ja' me ya smil te Eliseo. Ja'uk me to, ya kalbat in to. Ay to 5000 ta jtul ta Israel te ma ba skejanej sbaik ta stojol Baal sok te mayuk sbujts'iyejike. Ja'ik ya me yich'ik kanantayel ku'un, xi. Ik'ot ta a'tel Eliseo. Te Elías jajch bael tey a, k'o sta te Eliseo. Yak ta a'tel ta arado sok wakaxetik. Ta stojol te Eliseo yakal ta a'tel 10000 wakaxetik. Ja' nix yakal ta a'tel sok ta 10000 wakaxetik te Eliseo. Te Elías bajt ta stojol Eliseo, la yak'bey ta snejk'el te smeyil pak'e. Te Eliseo ora la yijk'itaj te wakaxetik, bajt ta animal ta spat Elías, jich k'o yalbey: Ak'awon bael ta sbujts'iyel swenta spatil yo'tan te jme' jtat te ya xjile, patil ya me jt'unat, xi. La sjak' te Elías: Ya xju' ya xbaat, pero na'a me te bila jpasbate, xi. Te Eliseo la yijk'itay jilel te Elías. Bajt, la stsak cheb toroetik, la sesan, ja' la swot' ti'bal a te yugo te'. La yak'bey sti'ik te slumale. Patil la st'un bael te Elías, la yak' sba ta abatinel yu'un. Babial 1 Reyes, capítulo 20. Acab la stsal siriaetik. Te muk' ajwalil yu'un Siria, te Ben-adad sbiil, la stsob spisil te soldadoetik yu'une, sok 12000 yantik muk' ajwaliletik te jun yo'tan soke, sok te caballoetik sok te carretaetik swenta guerra yu'unike. Bajt ta lum Samaria, la sjoytayik, la yak'beyik guerra. Ja' nix ta yorail a te Ben-adad la stikun abatetik ta yalbeyel tey ta lum Samaria te Acab, te ja' muk' ajwalil yu'un Israel, jich k'o yalbey: Te Ben-adad jich la yal: Te ak'ulejal jo'on ku'un, sok te antsetik awu'un, sok te anich'nab te bay mero lekike. Xi me, xi k'oel ta stojol. Te muk' ajwalil yu'un Israel jich la sujt'esbey sk'op: Jich te bit'il la awalixe, muk' ajwalil, te jo'on sok spisil te bitik ay ku'une, ja' awu'un ya xk'ot, xi. Te abatetik yu'un Ben-adad cha'bajt'ik xan ta stojol Acab, jich la yalbeyik: Te Ben-adad jich la yal: La jtikunbatix ta alel te ya awak'bon te ak'ulejal, te antsetik awu'un sok te anich'nabe, sok xan te pajele. Ta jichilan ora ya me jtikun soldadoetik ku'un te ya xba yokliyik te apalacio sok te sna te ajo'tak ta a'tele. Spisil te bitik ya smulanik ya me yich'ik tel, xi me, xi k'oel te abatetike. Ja' yu'un te muk' ajwalil yu'un Israel la stikun ta ik'el tel te mamaletik yich'oy a'telik yu'un te lume, jich la yalbey: Te ja'exe ya ana'ik te bit'il yak ta sleel bi ya yut ya yuts'inon te winike. Manchuk me jamal kalojbeyix te ya kak'bey te antsetik ku'une, te jnich'nab sok te jk'ulejale, xi. Ma xawa'iybey sok ma me xawich'bey ta wenta, xiik. Jich yu'un te Acab la yalbey bael te abatetik te tikunbilik tel yu'un te Ben-adad: Albea te muk' ajwalil te ya jpas te bila yalbon ta sbabial, pero ma xju' ya jpas stukel te bila yak ta sk'anel ta ora yo'tik, la yut. Te abatetik la yich'ik bael te sujt'ib te sk'op Ben-adad. Te Ben-adad la stikunbey ta alel te Acab: Ak'a yak'bon tulan castigo te diosetik, teme ay to ya xjil sts'ubil a te Samaria, te ya kak'bey jujujojp te mach'atik jayeb st'unojone, xi'. Jich te muk' ajwalil yu'un Israel la stikunbey ta alel, jich la yalbey: Ma to xak'ajintay tsalaw, ja' to teme k'ot ta pasele, la yut. Te k'alal la ya'iy te Ben-adad te sujt'ib te k'ope, yakalik ta uch' bael sok te yantik muk' ajwaliletik ta ch'in nail wamal spasojike. K'opoj, jich la yalbey te swiniktake: Guerraix, xi'. Spisilik la schajpan sbaik ta yak'el guerra te lum Samaria. Ja' nix ta yorail a, te jtul j-alwanej yu'un Dios k'ot ta stojol Acab te muk' ajwalil yu'un Israel, jich albot: Te Kajwaltik jich la yalix: Manchuk me ya awil te mero bayal te akontro, jo'on me ya kak'bat ta ak'ab yo'tik. Swenta yu'un jich me ya ana' a te jo'on te awajwalone, xi me, xi' te j-alwaneje. La sjak' te Acab: ¿Mach'a ta swenta ya yak'bon ta jk'ab? xi'. La yal te j-alwanej: Te Kajwaltik yaloj te ja' ta swentaik te jch'iel keremetik te ya skoltayik ta a'tel te jwentainwanejetik ta jujujchajp k'inale, xi'. ¿Mach'a nel ya x-och ta guerra? xi xan te Acab. Ja'at, xi te j-alwaneje. Ja' yu'un te Acab la yajtay te jch'iel keremetik ya skoltayik ta a'tel te jwentainwanejetik ta jujujchajp k'inale, lok' 300 winik ta jtul, sok xan 1000 soldado israeletik. Lok'ik jajch'el ta olil k'aal, yan te Ben-adad sok te 300 muk' ajwaliletik soine, jun yo'tanik yakalik ta yakubel ta ch'in nail wamal te pasbil yu'unike. Ja' sbabial neelajik lok'el te jkoltaywanejetik ta a'tel yu'un jwentainwanejetike. K'alal albot ya'iy te Ben-adad te ay winiketik lok'ix tel ta Samaria, la yal mandal: Manchuk teme swenta lamal o'tanil o swenta guerra te lok'emik tele, pero kuxul me a ya jk'an ya awak'bonik, xi'. Te jkoltaywanejetik ta a'tel yu'un jwentainwanejetik lok'ik tel ta lum, t'unbilik yu'un te soldadoetike. Ta jujujtul la smil jujujtul skontroik. Te siriaetik lok'ik ta anel. Te israeletik la snutsik bael, pero te Ben-adad, te muk' ajwalil yu'un siriaetik, kol lok'el ta k'abal, bajt ta anel ta caballo sok yantik soldadoetik te kajajtik ta caballo. Jich te muk' ajwalil yu'un Israel ba sten bael te siriaetike. La yu'uninbey te caballoetik sok te carretaetik yu'un guerra. Mero buen tsalbil k'ot yu'unik te siriaetike. Patil te j-alwanej yu'un Dios la stejk'an xan sba ta stojol te muk' ajwalil yu'un Israel, jich la yalbey: Baan, tsoba xan yantik soldadoetik awu'un, nopa ta lek te bi ya sk'an ya apase. Melel te muk' ajwalil yu'un Siria ta yan ja'wil ya me xcha'tal yak'bat xan guerra, xi'. Te capitanetik yu'un soldadoetik yu'un te muk' ajwalil ta Siria jich la yalbey te muk' ajwalil yu'unike: Te diosetik yu'unik te israeletik puro diosetik yu'un witstikil, ja' yu'un la stsalotik. Pero teme ya jtsak jbajtik sok ta spam lej, seguro ya jtsaltik. Te bi ya apas yo'tik muk' ajwalil ku'untik, yakuk alok'esbey ya'telik te muk' ajwaliletik, yakuk awak' jwentainwanejetik te banti ayike. Ya me achajban jich yipal soldadoetik, jich nix te bit'il laj ta tsalele, sok jich yipal caballoetik sok carretaetik. Jich me ya jtsak jbajtik sok ta spam lej. Tey mero ya jtsaltikix abi, xiik. Te Ben-adad la ya'iybey te sk'opik. Jich nix la spas a te bit'il albote. K'alal k'ax jun ja'wil, te Ben-adad la yajtay te siriaetike. Patil bajt'ik ta lum Afec, ba stsak sbaik sok te Israel. Jich nix te israeletik la yajtayik te soldadoetik yu'unike, la yak'beyik bi ya xtuun yu'unik, Bajt'ik ta stael te siriaetike. K'o yak' scampamentoik ta stojol te banti ayik te siriaetik. Te israeletik pajal yilelik sok cha'tsojbtentsunetik. Yan te siriaetik spisil smakojik te k'inale. Ja' yorail k'ot jtul alwanej yu'un Dios ta stojol te muk' ajwalil yu'un Israel, jich albot: Jich la yalix te Kajwaltike: Te siriaetik yalojik te jo'on dioson yu'un witstikil, te ma diosukon yu'un spamlejtike. Ja' yu'un ya kak'bat ta ak'ab ta spisilik te jich yipal ayike. Jich me ya ana' a te jo'on te awajwalone, xi me te Kajwaltike, xi. K'ax 6 k'aal yu'unik te siriaetik sok te israeletik ta campamento te snubusitayesbaike. Ta sjukelbal k'aal jajch guerra yu'unik. Ja' in k'aal to te israeletik la smilik 21000 soldado siriaetik te ya xbeen ta yakanike. Te jteb xan soldadoetik jilik bajtik ta anel ta lum Afec. Pero te 62000 soldadoetik kolik lok'el ta k'abale, tenotik yu'un te k'alal jin koel te sts'ajk'ul te lum Afec. Te Ben-adad lok' ta anel, k'ot k'alal ta lum, och snak' sba ta nanatik. Ja' yu'un te swiniktak jich albot yu'un: Ka'yoj beytik sk'oplalik te muk' ajwaliletik yu'un israeletik te ya sk'otes ta pasel te bi tratoil ya spasike. Ja' yu'un la' jlaptik ch'ixal pak' sok jun lazo ya xoj ta jnuk'tik jujujtul. Ya me xba kak' bajtik ta stojol te muk' ajwalil yu'un Israel. Teme repente ya to spasbotik perdón sok teme ya to yak' xkuxinotike, xiik. Jich la slapik ch'ixal pak' sok la xoj lazo ta snuk'ik, bajt'ik ta stojol te muk' ajwalil yu'un Israel, jich k'o yalbeyik: Te Ben-adad ya yalbat wokol ta atojol te muk' ajwalilate. Ja' te yakuk laj apasbey perdón, te yakuk laj awak' xan kuxinuke, xiik k'oel. La sjak' te Acab: ¿Kuxul to bal jiche? Te jo'one jich ta ko'tan te bit'il mero kermano, xi. Te winiketik mero lekil seña la ya'iyik te bi la yal, la sjak'beyik ta ora te sk'ope: Awermano Ben-adad, te ja'at te muk' ajwalilate, xiik. Baanik, ik'bonik tel, xi te Acab. Jich yu'un te Ben-adad ba stejk'an sba ta stojol. Te Acab la yik' moel ta skarreta. Jich la yal te Ben-adad: Ya me sujt'esbat te lumetik la spojbey jtat te atate, sok ya me xju' ya awa'iy mambajel chombajel ta Damasco, jich te bit'il la spas ta Samaria te jtate, xi. La sjak' te Acab: Te jo'on ya me jkoltayat bael jiche, xi. Jich la spas trato sok te Acab te Ben-adad, jich la stikun sujt'el. Pero ay jtul winik te ja' sjoy te jchajp j-alwanejetik yu'un Dios, la yalbey te sjoy ta swenta smandal te Kajwaltik, jich la yal: Wokoluk, ejch'entesawon, xi. Pero te yane ma ba la sk'an la spas. Ja' yu'un te j-alwanej jich la yalbey: Melel ma ba la awich' ta muk' te bi la yal te Kajwaltik, te k'alal ya xjajch'at baele, ya me xlok' te león cho, ya me smilat, la yut. Melel nix a, te k'alal k'up bael ta stojol te j-alwanej, lok' te león cho, milot yu'un. Patil te j-alwanej la sta xan sba sok yan winik, la yalbey te yakuk x-ejch'entesot yu'une. Te winik la yak'bey yejch'en te j-alwaneje. Jich bajt te j-alwanej, ba smayliy ta be te muk' ajwalile. Syantesej sba, yich'oj spojtsil ejch'en ta sit. Te k'alal yak ta k'axel a te muk' ajwalil, jich la yalbey ta tulan: Te jo'on awa'baton, muk' ajwalil ku'un, yakon ta beel bael ta banti ya kal guerra. Pero tey ta banti ay te guerra lok' tel jtul soldado, la yik'bon tel jtul jchukel. La yalbon te ya yak'bon ta jwenta, pero la yalbon ta jamal teme kol bael ta jk'ab, jo'on ya xlajon ta swenta, o ya jtojbey 3000 ta jsejb plata. Pero te jo'on awa'baton, muk' ajwalil, ch'ay ko'tan ta swenta spasel yantik a'teliletik, jich ma ba la kil lok' ta anel te jchukele, xi. Te muk' ajwalil yu'un Israel jich la yal: Ja'at nix ya awal amul sok ja'at nix ya awal te bila ya xk'ot ta awenta, xi'. Pero te j-alwanej ora la slok'es te spojtsil ejch'en ay ta site. Te muk' ajwalil la sna' te ja' j-alwanej yu'un te Diose. Te j-alwanej jich la yal: Jich ya yalbat te Kajwaltik: Melel ja'at la akoltay bael te winik kalojix te ya xlaje. Ja'at me ya xlajatix ta swenta. Sok nix te alumal ja' me ya xlajix ta swenta te slumale, xi' te Kajwaltike, xi'. Jich yu'un te muk' ajwalil yu'un Israel bajt ta Samaria, yak ta mel-o'tan sok boloben yo'tan och bael ta sna. Babial sjun Reyes, capítulo 21. Acab sok sts'usubil Nabot. K'ax k'aal ta patil, ay jtul winik ta lum Jezreel te Nabot sbiil, ay sts'usubil ta lum, ay ta nopol spalacio te Acab, te muk' ajwalil yu'un Samaria. Ay jun k'aal te Acab jich la yalbey te Nabot: Ak'bon te ak'inal te bay ats'usubil, yu'un ya x-och ta hortaliza ku'un, melel ay nix ta spat jna'a. Ta swenta sjelol ya kak'bat yan ts'usubil, te k'axem jich yutsil a te bit'il te awu'une, o teme ya ak'ane, ya jtojbat ta tak'in, xi'. Pero te Nabot la sjak'bey sk'op te Acab: Ma sk'an Dios te ya kak'bat te bila yak'ojbon jilel te jme'jtate, xi'. Te Acab bajt ta sna, ay ta mel-o'tan sok boloben yo'tan ta swenta te bi albot yu'un te Nabot. Ta skaj te albot te ma ba ya x-ak'bot te bila ak'bil jilel yu'un sme' stat. K'alal k'ot ta sna, la smejts'an sba ta swayib, la sut bael sit ta pajk' sok ma ba we'. Ja' yu'un te Jezabel te yinam, noptsaj bael ta sts'eel, jich la yalbey: ¿Bi yu'un te ameloj awo'tan te ma xak'an ya xwe' ate? La yut. Te Acab la sjak': K'opojon sok Nabot te ay ta Jezreel. La jk'anbey te yakuk xchombon te sts'usubile, o teme ya sk'ane, ya jeltaybey, ya kak'bey yan ts'usubil ta sjelol. Pero ma ba la sk'an la yak'bon, xi'. Te Jezabel, ja' te yiname, jich la yal: Pero ja'at ay ta awenta pasaw ta mandal ta stojol Israel. Baan ta we'el, binuk nax me awo'tan, jo'on me ya jchajban te sts'usubil Nabot, xi'. Te ants ora och ta spasel kartaetik ta swenta Acab. La yak'bey te sello yu'un te muk' ajwalile, ora la stikunbey te mamaletik te yich'oj ya'telik sok te jwentainwanejetik, te tey nix nainemik ta slumal Nabot. Jich la yalbey ta kartaetik: Alaik ta komel we'elil sok najk'anaik te Nabot ta yolil te alumalike. Sok leaik cheb lotil testigoetik, ya me anajk'anbey ta stojol, albeyaik ak'a slebeyik smul. Ak'a yalik te la yixtak'obtay Dios sok la yixtak'obtay te muk' ajwalil. Patil ik'aik lok'el, milaik ta ch'ojel ta ton, xi te ts'ibubile. Te winiketik ta slumal Nabot, te mamaletik sok te jwentainwanejetike, la spasik te bila albot yu'un Jezabel ta kartaetik tikunbotik yu'une. La yalik te ya skom swe'elik, la snajk'anik ta yolil lum te Nabot. K'ot cheb lotil testigoetik, la slebeyik smul te Nabot ta stojol te lume. La yalik ta jamal ta lot te la yixtak'obtay Dios sok te la yixtak'obtay te muk' ajwalil te Nabot. Jich la slok'esik bael ta ti' lum, tey k'o smilik ta ch'ojel ta ton a. Ora la stikunbeyik ta alel te Jezabel te la yich'ix milel ta ch'ojel ta ton te Nabot. Te k'alal la ya'iy te Jezabel, jich la yalbey te Acab: Baan, u'uninbeya te ts'usubil yu'un Nabot ta Jezreel, te ma ba la sk'an la xchombate. Te Nabot lajix, ma ba kuxulix, xi te Jezabel. K'alal la ya'iy te Acab te lajix te Nabot, ba yu'uninbey te sts'usubile. Ja' yu'un te Kajwaltik la sk'opon te Elías te talem ta Tisbe, jich la yalbey: Baan ta ora ta yilel te Acab, te muk' ajwalil yu'un Israel te nainem ta Samaria. Ta ora in to, ay ta sts'usubil Nabot te baem yich'ele. Jich me ya awalbey: Jich ya yalbat te Kajwaltik: Te bit'il la amil te Nabot sok te la apojbey te bila ay yu'une, tey nix ta banti lek'bot xch'ich'el yu'un ts'i'etik, tey nix me ya slek'bat ach'ich'el ts'i'etik uuk a, xi, uta me, xi te Kajwaltike. Te Acab la sjak'bey te sk'op Elías: ¿Ja'at bal jiche te jkontroat te la ataone? xi. Te Elías jich la yal: Jich la jtaat, melel puro amén bi ya apas ta sit te Kajwaltike. Ja' yu'un jich la yal te Kajwaltik: Ya kak' taluk wokol ta atojol, ya kak'lajuk te patil alnich'anetik awu'un, ya me jlajin te keremetik awu'un ayik ta Israel. Sok xan jich me ya jpasbey te mach'atik ay awu'un te bit'il la jpasbey te mach'atik ay yu'un te Jeroboam te snich'an Nabat, sok te Baasa te snich'an Ahías. Ta skaj te la yak' ilinukon yu'un te la yak'bey sta smulik te Israeletike, xi te Kajwaltike. Jich te Jezabel la yalix te Kajwaltik ta stojole: Ts'i'etik me ya xti'ot yu'un ta akiltik yu'un Jezreel te Jezabel, xi te Kajwaltike. Te mach'atik ay awu'un ya xlajik ta lum, ya me xti'otik ta ts'i'. Teme ya xlajik ta akiltik, ya me xti'otik yu'un jti'awal mutetik, xi te Elías. Mayuk mach'a yan jich te bit'il Acab te sujot yu'un yinam, ja' te Jezabel te la spas te bila amén ta pasel ta sit te Kajwaltike. La sboltes sba ta jk'axel ta skaj te la xch'uun te lok'ombaetik diosinbilike. Jich te bit'il la spasik ta spisilik te amorreoetik te la xch'oj lok'el ta stojol te Israeletik te Kajwaltike. K'alal te Acab la ya'iy spisil, la xch'i sk'u', la slap ch'ixal pak' sok la skom swe'el. La slap ta wayel te ch'ixal pak'etik sok bayal la smel yo'tan spisil ora yu'un. Ja' yu'un te Kajwaltik jich la yalbey te Elías: ¿La bal awilix te Acab te la spejk'anix sba ta jtojole? Ta skaj te bit'il bik'tajix ta jtojol, ma ba ya kak' xk'ot te wokol ta stojol te mach'atik ay yu'un te jayeb xan ora kuxule. Ja' to me ya xk'ot ta swenta te snich'ane, xi. Sbabial sjun Reyes, capítulo 22. Micaías la yal te ya yich' tsalel Acab. K'ax oxeb ja'wil mayuk guerra yu'unik te Siria sok te Israeletike. Pero ta yoxebal ja'wil, te Josafat muk' ajwalil yu'un Judá, ba yulatay te muk' ajwalil yu'un Israel. Te muk' ajwalil yu'un Israel jich la yalbey te j-a'teletik yu'une: Ana'ojik te ku'untik te lum Ramot ta sk'inal Galaad. Lek ay jiche, ¿bi yu'un ma ba ya jlejtikix bi ya jpastik yu'un a te ya jpojbeytik ta sk'ab te muk' ajwalil yu'un Siria yu'un ineje? Xi. Patil la sjojk'obey te Josafat: ¿Ya bal ak'an ya ajoynon ta yak'el guerra ta lum Ramot ta Galaad? La yut. La sjak' te Josafat: Jo'on sok te soldadoetik ku'un sok te caballoetik ku'un ya me joynat ja'at sok te awiniktake. Pero neel ya sk'an ya yich' jojk'oyel te Kajwaltik teme jich ya sk'an yo'tane, xi. Te muk' ajwalil yu'un Israel la stsob j-alwanejetik te jtebmaj sta bajk' ta jtule, la sjojk'obey ta spisilik: ¿Ya bal xju' ya kak'bey guerra te lum Ramot ta Galaad o ma xju'? Xi. La sjak'ik: Ak'beya guerra, te Kajwaltik ya me yak'bat ta ak'ab, xiik. Pero te Josafat la sjojk'o: ¿Ma bal ayukix j-alwanej yu'un Kajwaltik te ya xju' ya jojk'obeytik? Xi. Te muk' ajwalil yu'un Israel jich la yalbey te Josafat: Ay jtul xan te ya xju' ya sjojk'obotik ta stojol te Kajwaltike, ja' te Micaías te snich'an Imla. Mero ma jmulanbey sk'op, melel mayuk bi ora ya yalbon te bila leke, puro ma lekuk te bila ya yalbone, xi. Pero jich albot yu'un te Josafat: Ma xawal jich, xi sk'oplal. Te muk' ajwalil ta Israel ora la yik' tel jtul mach'a yich'oj a'tel, la spas bael ta mandal. Ak'a taluk ta ora te Micaías snich'an Imla, la yut. Te muk' ajwalil yu'un Israel sok te Josafat te muk' ajwalil yu'un Judá slapot te sk'u' spak'ik swenta ajwalil. Nakajtik ta smuk'ul naktijibik te pamanbil ta yochibal te lum Samaria. Spisil te j-alwanejetik yakalik ta k'op ta stojolik. Te Sedequías snich'an Quenaana la spasix xulubiletik pasbil ta tak'in. Jich la yal ta aw: Jich yaloj te Kajwaltik: Ja' sok in xulubil to ya me awak'bey guerra te siriaetik, ja'to teme laj spisil awu'un, xi te Kajwaltik, xi ta aw. Spisil te yantik j-alwanejetik jich yakal yalelik uuk. Jich la yalbeyik te muk' ajwalile: Ak'beya guerra te lum Ramot ta Galaad, ya me awa'iy tsalaw, melel ya me yak'bat ta ak'ab te lum te Kajwaltike, xiik. Te abat k'o yik'tel Micaías jich la yalbey: Spisilik te j-alwanejetik yakalik ta yalel te lek ya xk'ot te muk' ajwalile. Mayuk mach'a ma jichuk ya yal. Ja' yu'un wokoluk, jich nime xk'opojat te bit'il yantik, yakuk me awal uuk te lek ya xk'ot te muk' ajwalile, xi. Te Micaías la sjak': Jamal ya kal ta stojol te Kajwaltik te ja'nax ya kal te bila ya yalbon te Kajwaltike, xi. K'ot ta stojol te muk' ajwalile, jojk'obot yu'un. Micaías, ¿ya bal xju' ya kak'beytik guerra te lum Ramot ta Galaad o ma xju'? La yut. Te Micaías la sjak': Ak'beya guerra, ya me awa'iy tsalaw, melel ya me yak'bat ta ak'ab te Kajwaltike, xi. Pero te muk' ajwalil jich la yal: Jayeb to vuelta ya kalbat te ja'nax ya awalbon ta jamal te bila melel ta stojol te Kajwaltike? La yut. Te Micaías jich la yal: Kiloj ta spisil te israeletike pujk'emik bael ta witstikil, jich te bit'il chijetik te mayuk kanan yu'unike. Jich yaloj te Kajwaltik: Mayuk yajwalik, ta jujujtul lamal yo'tan ak'a sujt'uk bael ta sna, xi te Kajwaltike, xi. Te muk' ajwalil yu'un Israel jich la yalbey te Josafat: ¿Yu'un bal ma la kalbat jiche te mayuk bi ora ya yalbon ka'iy te bila lek te winike? Ja'nax puro amén te bi ya yalbon ka'ye, xi. La yal xan te Micaías: Ja' yu'un te bila awalixe, aya me awa'iy te sk'op Kajwaltik. La kil te Kajwaltik nakal ta smuk'ul naktijib sok la kilbey spisil te ch'ul abatetik ta ch'ulchan, te k'ajtik ta sts'el, ta swa'el sok ta xk'exen. Te Kajwaltik la sjojk'ob mach'a ya xba stijbey jajch'el yo'tan te Acab, swenta yu'un ya xba yak'bey guerra te lum Ramot ta Galaad sok tey ya xlaj a. Ay yantik la yalik yan k'op sok yantik yan bi la yalik. Pero ay espíritu te k'o stejk'an sba ta stojol Kajwaltik, la yal te ja' ya spas stukel. Te Kajwaltik la sjojk'obey bi ya yut ya spas. Te espíritu la yal te ya yak'bey yalik lot ta yeik spisilik te j-alwanejetik yu'un te muk' ajwalile. Te Kajwaltik la yal te jich ya xju' ya slo'laye, ak'a ba spas. Yo'tik tey me ya ana'ix te Kajwaltik yak'obey espíritu yu'un jpas lot ta yeik spisil te j-alwanejetik awu'une. Melel ay ta yo'tan te Kajwaltik te ya sjinat ta jk'axele, xi te Micaías. Te Sedequías snich'an Quenaana nojptsaj bael ta sts'el te Micaías, k'o yak'bey majel, jich la yalbey: ¿Banti la yijk'itayon te espíritu yu'un Kajwaltik swenta yu'un ya sk'oponat te ja'ate? Xi. La sjak' te Micaías: Ya me ana' te bi k'aalil ya xjajch'at ta anak'bel aba ta nanatik, xi. Ja' yu'un te muk' ajwalil yu'un Israel la yal mandal, jich la yal: Tsakaik te Micaías, ik'aik bael ta chukel ta stojol Amón te jwentainwanej ta lum, sok ta stojol Joás te jnich'ane. Albeyaik te jo'on ya kal mandal te ya yak'ik ta chukjibal, sok ak'a yak'beyik swe' takinwaj sok jteb nax ja', ja' to te k'alal buen lek ayon a ya sujt'on tale, xi. La to yal xan te Micaías: Teme buen lek ya sujt'at tel, yu'unix ma ja'uk k'opoj lok'el ta ko'tan a te Kajwaltik abi, xi. Jich yu'un te muk' ajwalil yu'un Israel sok te Josafat te muk' ajwalil yu'un Judá ochik ta yak'el guerra te lum Ramot ta Galaad. Te muk' ajwalil yu'un Israel jich la yalbey te Josafat: Te jo'one ya me jyanantes sba te ya x-ochon ta guerra. Yan te ja'ate ja' me ya alap te ak'u' swenta ajwalil, xi. Jich la syanantes sba te muk' ajwalil yu'un Israel och ta guerra. Pero te muk' ajwalil ta Siria la yalbey mandal te 12 xcha'winik capitanetik yu'un carretaetik te ma me yanuk mach'a ya yak'beyik, ja' me ak'a smilik te muk' ajwalil yu'un Israel. K'alal te capitanetik yu'un carretaetik la yilik te Josafat ja' la skuyik a te muk' ajwalil yu'un Israel, la sjoytayik ta ora. Pero te Josafat awun la sk'an koltayel. K'alal la yilik te ma ja'uk te muk' ajwalil yu'un Israel, la yijk'itayik jilel. Pero jtul soldado jich nax la st'in bael te yat' jibal st'imal te', ja' ejch'entesot swenta lajel a te muk' ajwalil yu'un Israel, yu'un buen toj k'ot ta banti jamal te smajk'ile. Ja' yu'un la spas ta mandal te jtij carreta yu'une: Suta aba sok te carreta, ik'awon lok'el ta yolil te guerra, yu'un ejch'enajonix ta jk'axel, xi. Mero tulan k'ot te guerra ta sunal k'aal, te muk' ajwalil la spas tulan te la stejk'an sba ta scarreta ta stojol te siriaetike. Pero k'alal mal k'aal bael, laj te muk' ajwalil yu'un Israel. Te sch'ich'el yak ta ok ta yutil scarreta. K'alal mal k'aal, jich pujk' ta alel ta stojol te soldadoetik. Jujujtul ak'a bajt'uk ta slumal sok ta slum sk'inal. Melel lajix te muk' ajwalile, xiik. Jich yu'un te muk' ajwalil la yich' ik'el bael ta Samaria, tey la smukik a. Patil la spokik te carreta ta estanque yu'un ja' ta Samaria te banti ya x-atinik te jmulawil antsetike. Te sch'ich'el Acab lek'bot ta ts'i'etik. Jich nix te bit'il yaloj te Kajwaltike. Te jayeb xan sk'oplal te Acab sok spisil te bitik la spase, sok te sna ch'albil ta marfil, sok te lumetik la sjache, ts'ibubil ta libro yu'un ya'tel muk' ajwaliletik ta Israel. K'alal laj te Acab, ja' jil ta sjelol ta muk' ajwalil te snich'ane, ja' te Ocozías. Ya'tel Josafat, muk' ajwalil yu'un Judá. Ta schanebal ja'bil yochel ta muk' ajwalil ta Israel a te Acab, te Josafat snich'an Asa, och ta muk' ajwalil ta Judá. Ay 35 ya'bilal a, jalaj ta muk' ajwalil ta Jerusalén 25 ja'bil. Azuba sbiil te sme'e, yantsil nich'an Sili. Te Josafat buen toj la yak' sba, jich nix te bit'il te Asa te state. Spisil te bitik la spase, buen lek ta sit te Kajwaltike. Pero te toyol ch'uunjibaletik, te banti ya yak'beyik milbil majt'aniletik sok ya xchik'beyik pom te lok'ombaetik te lume, ma ba la slok'es stukel. Te Josafat la schap sok te muk' ajwalil yu'un Israel te ya slamantesik k'inal. Te jayeb xan sk'oplal sok te bitik yantik bayal yutsil la spase, sok guerraetik la spas, spisil ts'ibubil ta libro yu'un ya'tel muk' ajwaliletik yu'un Judá. Te Josafat k'axel la sten lok'el ta sk'inal Judá te mach'atik ya spasik mulil ta sbak'etalik, ta swenta yich'el ta muk' te lok'ombaetik te ay to jilemik ta yorail te Asa, ja' te state. Ta Edom mayuk muk' ajwalil, ja' nax jtul jwenteywanej tey a. Te Josafat la spas barcoetik, jich te bit'il te barcoetik yu'un Tarsis, swenta yu'un ya xba yich' tel oro ta Ofir. Pero ma ba ju' yu'unik te bajt'ike, tey nax lajik ta Ezión-geber te sbarcoike. Ja' yu'un te Ocozías snich'an Acab la yalbey te Josafat te yakuk stikun swiniktak te ja' ya sjo'in sbaik ta beel sok ta a'tel ta barco sok swiniktak Ocozías. Pero te Josafat ma ba la sk'an. Laj te Josafat, la yich' mukel ta lum yu'un David te ja' sts'umbale. Ja' och jilel ta sjelol ta muk' ajwalil te snich'ane, ja' te Joram. Ya'tel Ocozías, muk' ajwalil yu'un Israel. Ta 17 ja'wil yochel ta muk' ajwalil ta Judá a te Josafat, och ta muk' ajwalil ta swenta Israel ta Samaria te Ocozías, te snich'an Acab. 2 ja'wil jalaj ta muk' ajwalil. Amenbil la spas ta sit Kajwaltik yu'un ja' la st'unbey te sbol a'tel sme' state, soknix te sbol a'tel te Jeroboam te snich'an Nabat, te la yak'bey sta smulik te israeletike. Sok la yak' sba ta abatinel ta stojol te Baal. La sch'uun jichnix te bit'il la spas te state. Jich la yak' ilinuk te Kajwaltik te Dios yu'un Israel.